Nutaarsiassaq siornaak siornalu nunatsinnut tusarliunneqartoq suli ajornerulersimasoq tusarliunneqaqqippoq. Nunatta aningaasaqarneranut malinnaaqqissaartut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit taama nalunaarput. Aap, taama inissisimasoqarneranut nassuiaatissaqarluarpoq. Nunarsuarmi pissutsit allat assigalugit utoqqaat pilersugassat amerliartorput. Nunattali aningaasat isertitagai ikiliartuinnarput. Tamatuma saniatigut suliffissaalaqisut amerlasuupilussuupput. Isumaginninnerup iluani, akileraartarnerup iluani allarpassuarnilu aaqqissuusseqqinnerit imaluunniit toqqaannartumik oqaatigalugu sipaarniarnerit allaqqunneqarsinnaajunnaartut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarutigaat. Aningaasaqarneq taama isikkoqartillugu kikkut ukua pilliuteqarnerusariaqartut aamma aaqqissuusseqqinnerit imaluunniit sipaarniarnerit avaqqunneqarsinnaanngitsut susassaqalerumaarsussat qanoq aaqqiissuteqarfiginiarpaat? Unnuk manna tamanna akissutiniassavarput, isiginnaarluarisi. Aap, aaqqissuteqarnissamut suliffissaaleqisullu ikiliseriarnissaannut akissuteqartussat partiit tamarmik aallartitai tamaaniipput. Immikkullu tikilluaqqussuarput Sulisitsisuninngaanneersoq Bent Sørensen. Goddag. Bent Sørensen, ilissi sulisitsisuusi. Suliffissanuku pilersinniarneri sooq taama ajornartigisoq? Tassa taanna aamma apeqqut uatsinnut aamma pissanganartagu sammissallugu. Imaannaanngitsuinnaanngilaq suliffissanik pilersitsiniarneq. Ilaatigut qiviaraangatsigu takusinnaasarparput tassa aaqqissuussaanikkut aporfissaqartartoq inuit sulilertinniarneranut. Maluginiakkatta tassa ilagivaat tassa sulinerup akilersinnaanerulernissaanik anguniagaqartariaqarluta. Ilaatigut sulisinnaasut imaat sulinngikkunik akilersinnaanertut isigisaramikku. Tassa qanoq sooq paasillugu? Tassa imatut paasillugu imaat sulisitsitut sulisussanik aamma pissarsioraangamik ilaatigulluunniit ilinniarsimanngitsut ilinniarsimasulluunniit avataaninngaanniit pissarsiniartariaqartartut. Tamannalu sulinerup akilersinnaannginnerani ilaatigut imaat oqaatiginiarneqartarnerani tassa takussutissaasarpoq. Tassa aaqqissuussaanera taassuma tungaatigut aaqqiivigineqartariaqarpoq politikkikkut eqqartorneqarluni qanoruna akilersinnaanerulertariaqartoq sulineq. Tassa taanna akikannereerpat susoqartariaqarpa suliffiit pilersinneqassappata? Tassa suliffiit ilaat pioreerput nunatsinniittut. Kisiannili imaat tassa oqaatigereerikkatta avataaninngaanniit sulisunik pissarsisariaqartartut. Taanna taamaaliorneq inuiaqatigiinnut aammalu suliffeqarfinnut aamma akisuujuvoq. Eqqaamasariaqarpoq taamaaliornikkut aamma sualummik atorfiit sivikitsukullakkaamik inuttalerneqartartut. Taamaalioraangatta inuiaqatigiinni aamma ilisimasanik pisinnaasanillu annaasaqartaratta. Tassa tikisitsineq akilersinnaavoq taama oqaatigineq. Sulisitsisut imaat akisuujuvoq taamaaliorneq. Taamaattumik inuiaqatigiittut taanna aamma aaqqitassarivarput. Tassa suliffissaaleqinermut kisitsisit erniinnannguaq ugguunnuissapput. Amerlalluinnarput ukioq mannalu aajukua. Tassa aggustiminngaanniit takugaanni ikiliartulaalersimagaluarpoq kisianni suli amerlasuupilussuupput. Januarimilu 2014-imi aatsaat tassa taama amerlatigisunut suliffissaaleqisoqarpoq. Taava partiit sulisitsisut ukua oqariartuutaat sulinerup imminut akilersinnaanerulernissaa pillugu qanoq iliuuseqarniarpisi, Kio illit? Ja, tassa una avaqqunneqarsinnaanngilaq ilumoortoq una oqaatigimmagu Bent Sørensenip ullutsinni suliffiit inuiaqatigiinni naleqquttut aammalu sulisitsipallattarnerit imaat ullumikkut tunngavigissallutigit kisiisa naammakkunnaarsimasut. Aammalu uagut isumaqarpugut systemip tassa imaappoq inuiattut aaqqissuussaanerup isikkua aamma Bentip taasaa aamma pissutaaqataalluinnarpoq. Tassanilu imaattoq una erseqqissorujussuarmik oqaatigineqarsinnaavoq 2009 kingornaninngaanniit imaattoq suliffissaaleqineq qaffakkiartuinnavissimammat ilaatigut kommunit kommuninut allanngortiterineq aammalu tassa imaappoq kommunillu naalakkersuisoqarfiillu aammalu imaattoq qitiusumik pisortaqarfiit immikkut aaqqissuussaanerat ajormat taamatut suliffissaaleqineq qaffakkiartorsimavoq. Taannalu illuatungaanut saatinniarlugu iliuuseqarnissarput immaqa kompakti tamatta takusinnaalernikuuarput, iluarsaaqqittartugut inuiaqatigiinnut naleqquttut aammalu suliffiit ataavarnerusut pilersissagutsigit taava partiit tamattallu oqaloqatigiittariaqarput. Ilissi taava qanoq iliorniarpisi? Tassuuna siullermik oqaatigissavarput kommunit uterteqqikkusuppagut, systemi sungiusimasaq inuiaqatigiillu oqartussaaqataaneq annertunerusoq tassani imaakkami ila kinaluunniit inuk oqartussaaqataaffiiarneqarsimasoq piumassuseeruttarpoq. Aamma oqartussaaffimmi tunineqarsimasoq piumassusinikkiartortarpoq. Tassani taamaattumik illoqarfiit tamakkiisumik namminneq suliffissanik ataavarnerusunik pilersitsisinnaanera ukiut kaajallallugu suliffiusinnaasunik aallutaqarsinnaanera ineriartortikkusukkatsigu taamaasiorusupput. Tassa imaappoq kommunit utertinneqarpata suliffiit amerlanerusut pilersinneqarsinnaasut upperaarsi taamaappa? Suu, upperivarput pissutigalugu illoqarfimmiut namminneerlutik nalunngilaat suna avatangiiserinerlugu, suna eqqaminnik pisuussutiginerlugu, sumilu illoqarfimminni suna suliffissatut ineriartortissinnaanerlugu nalunngilluinnarpoq. Taamaattumik periarfissikkusuppagut tassuunakkut oqartussaaqataanikkut aamma sulititsiniarnikkut pitsaanerusumik oqaloqataasinnaaqqugatsigit. Demokraatininngaanniit Aatu Ullumi, sulinerup akilersinnaanerulernissaa anguniarlugu ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi ilaatigut sulinermik ajunngitsorsiassarsisarneq ilanngaatitsigut eqqartornikuuarsi. Qanoruna taanna eqqarsaatigissaq? Tassami unammilligassaq tamatta ilisimaarilluarparput immaqa taamaallaat apeqqutaaginnarpoq qanoq isumaqatigiissuteqartuarsinnaanersoq partiit akornanni. Ilumoorpoq uagut sulinermut ilanngaat atuutsilerusupparput. Misilittakkat takutippaat massakkut ullumi nittartakkakka takuara svenskit naalakkersuisuisa saqqummiussimavaat taanna eqqukkamikku. Sverigemi inuit 120.000-it sulilersinneqarsimapput. Taamaalilluni nunap aningaasaqarnikkut ineriartornera 2,5 procentimik qaffatsissimallugu. Aqqut taanna imaluunniit misilittakkat taakku qissimittariaqarigut isumaqarpunga. Aamma Danmarkimi misilittagaqarfigilluartupilussuugaat. Uani aamma aqqutissatut isigaarput ingerlatsiviit akileraarutaasut apparnerisigut. Taavalu aamma nalinginnaasumik suliffeqarfinni ingerlatsinissamut sinaakkutaasut pitsanngorsarutsigit allisassapput suliffeqarfiit. Aamma suliffeqarfiit amerlanerit pinngoralissapput. Taamaammat aqqutissaq pingaarnerpaaq akileraartariaatsimut tunngassuteqartutut isigaarput sulinermut pilerinarsarniarutta. Sulerissappammi taakkua suliffissaaleqisorpassuit sumi sulissappat? Ja, oqaqattaarnikuuvunga politikeritut suliffiit suut pilersinneqassanersut aalajangissanngilakka taakku inuussutissarsiuteqartut suliffeqarfiit namminneq sinaakkusersorutsigit pilersiortussuaq kisianni takorloorneqarsinnaavoq, aalisakkarinermut tunngasinnaavoq, sanaartornermut tunngasinnaavoq. Tassami takorluukkut killeqanngillat, ukiuni qassini aamma eqqartorneqarnikuuvoq assersuutigalugu Telep søkabelersuaq pilersinneqarmat serverparkeqalissuunngooq assigiinngitsorpassuarnik aningaasanik isaatitsissutaasinnaasunik takorluugaqarpoq. Kisianni uanga isumaqarpunga akileraartarnerput taanna qissimilluartariaqarparput aporfiit annerpaartaasa ilagigamikku. Tassa ilanngaat una pilersinneqassappat allaffissornermik annertuumik pilersitsissanngila? Taamatut isumaqanngilanga allaffissornermik annertuumik pilersitsissasoq. Assigiinnapajaaginnaramiuk inuup ilanngaataanut akileraartarnermi personfradrag assigiinnaramiuk taamaallaat beskæftigelsesfradragiunnarpoq. Aap, tassa taava qanoq amerlatigisunik taamannak ilanngaasalerusukassi? Kisitsimmi aalajangersimasumik eqqarsaateqarnikuunngilagut. Taanna uanga isumaqarama pingaaruteqartoq partiit akornatsinni isumaqatigiissutigissagipput. Kisianni aqqutissaalluartoq nalunngilarput taamaallaat annertussusissaa partiit akornatsinni isumaqatigiissutigissavarput. Kisitsimmi taggissigaluaruma assortuussutaaleratarsinnaavoq. Taava pingaarneruvoq uanga partiit allat tusaassallugit qanoq annertutigisumik inissikkutsigit pitsaanerussaaq. Partiit allat tusaarusuppatit, Siumuminngaanniit isumaqatigivisiuk Demokraatininngaanniit una ilanngaatsimmik eqqusserusunnerat sulinermi ilanngaanniit? Uani ilanngaanniit tunngatillugu assigiinngitsunik oqariartuuteqarsinnaavugut, massakkut imminut akilersinnaasariaqarpoq sulineq. Pisariaqarpoq suliffissaaleqisut massakkut taama amerlatigisut tassa 3000 sinnerpaat tassa. Taakkuffaarit eqqarsaatersuutigissagitsigu amerlavullaaqaat maani nunatsinni. Suliffissanik pilersitsisariaqarpugut, uagut Siumuminngaanniit tikkerupparput, suliffiit nutaat aalisakkerineq iluani tassaniissinnaassasut Aamma sanaartornerup iluani sanaartugassat siammarlugit taanna periarfissat takorlooripput. Aap, aalisarnermut tunngassuteqartut eqqaassagutsigu maani oqallittoqarnerani oqaatigivat ukiup ataatsip ingerlanerani takkuttoqarnavianngitsoq. Massakkununa qanoq iliortoqartariaqartoq? Tassa pilersaarutit massakkut suna tamaviisa ingerlasariaqarput. Aamma ukiup ataatsip ingerlanerinnaani soorunami sunaluunniit takkussinnaanngilaq. Taanna oqariartuutigivarput. Kisianni aalisakkerup iluani periarfissaavoq upernaaq allaat sualerinermi suaat takorloorsaritsigit iqaluit allallu aalisakkat nutaat inerisarneqarsinnaapput tassani saniatigut aamma aalisakkat nutaat takkussuartartut imartatsinni suliffinni nutaani aamma pilersitsisinnaapput. Taamaammat ukiup taassuma ataatsip iluani aap ullorminngaanniit ullormut pilernavianngillat takkussorassapput suliffiit tamakkua assigiinngitsut. Uagut imminut akilersinnaanissamut tunngatillugu sulineq taanna pingaarnerpaatut isigivarput. Aamma suliffissaaleqinermut tunngatillugu qanoruna ililluta annikinnerpaaffianiitissagigut taanna aamma qulakkeertariaqarparput. Tassa suliffissanik nutaanik pilersitsiortorluta. Bent Sørensen uani oqaatigivaa aalisakkarivinni sulisut suliffissanik pilersitsilluarsinnaasut. Taanna piviusorsiorpa imaluunniit qanoq? Soorunami qimerloorneqarsinnaavoq qanoq pilersitsisoqarsinnaanersoq. Kisianni uani pingaarnerpaasorivara tassa sulinermut akilersinnaanerani eqqartorneqarnerani qiviartariaqaratsigu imaat avataaniit tikisitsisariaqartarneq. Taanna inuiaqatigiittut aamma nalilersorsinnaasariaqarparput. Qanorluunniit taakku suliffiit inuttassaqartinngisagut imaluunniit suliffigineqarusunngitsut ilaatigut akilersinnaannginneq pissutigalugu imaluunniit allat pissuteqartut. Taakku qimerluugassagut. Taamaalilluta aamma inuit amerlanerpaat pilersueqataanermut ilaaniassammata nunatta aningaasaqarnerani. Tassa suliffissaaleqinerminngaanniit sulilernermi aamma angusassaq tassani annertoreeqimmat. Aamma suliffissaqarpoq ilaatigut avataani inuttalertariaqakkatsinni. Kim Kielsen, taanna qanoq akissutissaqarfigaajuk? Aap, suliffiit ataavartut pilersinnissaat taanna pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Sulisartiilluni qaammat ataaseq ingerlaneranni ullut 23-innaalluni sulilluni aporfittut aamma isigineqartarpoq. Kajumissarinnaalertarpoq suliariteqattaarneq. Taamaammat ataavartumik suliffeqarnissaq pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Taannalu tassa tamattaallu taanna sulisitsisariaqarparput. Aamma partiit tamarmik peqataallutik sulisitsisut allallu tassani ingerlallutik. Uani suliffissanik tunngatillugu allatigut qimerluuissagaanni taava suunukua maani nunatsinni suliffiit pilersersinnaagigut. Taanna partiit tamattaallu aamma oqariartuutigisariaqarparput sunaanersoq takorlooripput. Aningaasarsiornerit sukarsuit isigisarittaritsigit aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq, aalisarneq, takornariaqarneq, aamma pingajuat puigorpaa massakkut tassanngaanniit. Kisianni tassani sisamaapput taakkua periarfissat assigiinngitsut sukarsuit eqqarsaatigalugit aningaasarsiinnakkut taakkua ilinniartitaanermut aamma ingerlanneqarnissaat taanna aalluffigissallugu. Taakkuffaarit ilinniartunut pinngitsoortut ingerlatsisariaqarpugut aamma ersarissarlugulu kikkunnut tamanut aajuku aningaasarsiorfissat takorloorigut aamma taakkua aningaasatigut imminut qanoq taasarpa ingerlatsiniarnermut tunngatillugu aaqqiisariaqartugut. Tassa una akilersinnaasumik suliffiit pilersinneqassappata ilissi suna aaqqiissutissarigassiuk akilersinnaasumik suliffeqarnissaq oqariartuutigisaqattaarpat? Tassa uani imminut akilersinnaassasoq uani pisartakkat allallu. Taakkua ila qimerloortariaqarpugut, aaqqissortariaqarpugut, inuttut atugassarittagut taakkua pisortaninngaanniit qimerloorneqartariaqarpat aamma. Imaassanngilaq orniginartinneqarsinnaassasoq tassa sulinngiffeqarneq. Tassa imminut tassani aaqqiiniarnissaq taanna pisariaqarpoq. Tassa kommunit soraarsitsiortoqattaarput kingullertigut taakkumi. Tamakku assigiinngitsut kommuni massakkut oqariartuutigivaa imminut akilersinnaanngitsut aamma Naalakkersuisut pisiutinneqarput aningaasaqarnermut inatsisissaq naleqqutaralugu 53 millioninnguit tassa nalimmassaaniaramik inuit 75 soraarsinneqarput. Taanna pissusissamisuunngilaq. Inuit taakkua soraarsinneqarput aningaasaqarnermut inatsisilluunniit suliluunniit oqaluuserineqanngitsoq. Tassa soraarsippaat massakkut. Ajoraluartumik kommunimi tassa taamaateqarpoq. Taakkua inuit qanoruna atorfinnik tunngatillugu qanoruna inissittariaqarigut. Uani qimerluussuarput suliffiinuku qanoq ililluta ataavartut pilersissinnaassagigut. Kommunit sulisitsisut allallu peqatigiilluta aaqqittariaqarput taanna. Aap, Qaasuitsup aamma kommunianinngaanniit taama nalunaaruteqarpoq soraarsitseriaannaallutik. Taakkumi soraarsitsiortorneq ingerlanneqaannavippat? Tassa sumi tamanna taamaateqaqattaarpoq, taamaammat Sukkunuku aningaasat aniasit qimerloortariaqarigut. Pinngitsoornani aningaasat aamma avammut kuuttut qimerloortariaqarpagut. Taakkualu suliffinnik pilersitsisinnaassapput ataavartinnik maani nunatsinni. Nalitusaaneq aalisakkeriviup iluani taanna avaqqussinnaanngilarput aamma aatsitassarsiornermut tunngatillugu ammaasaqartariaqarpoq, Qeqertarsuatsiaat eqqaaniit taanna ammarparput, kisianni suliffinnik tassa pilersitsisariaqarpugut. Aap, suliffik akilersinnaanerusariaqarpoq. Knud Kristiansen, ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi, uani Bent Sørensen oqaatigisaa suliffiit akilersinnaanerusariaqartut eqqarsaatigalugit? Tassa ilumoorpoq suliffissaaleqineq qiviaratsigit nunarsuarmi tamanna international standard malikkutsigit uagut nummer fire-uvugut, 6,8 procentimiippugut. Tassa uanga naalakkersuisoqatigiit qaangiuttut, taanna iliuuseqarfiginiarlugu suliniut saqqummiuttussaagaluarpaat, tassa suliffissaaleqinermut iliuusissaq 2014-imiit 17-imut. Tassa tassani ersippoq, inuusuttagut 29 ataallugu ukiullit amerlanerujussuusut suliffissaaleqisut. Taamaammat inuiaqatigiit ataatsimut tamaasa isinngaanni isigisariaqartoq paasillugulu sunaanersoq, suna ataqatigiinnersoq, tassa taanna pingaaruteqarpoq iliuuseqarfiginiaraanni. Ukiuni siuliini kingumut utilaaratta 11. klasse peernikuuarput, kommunerujussuit sisamaannanngornikuupput, taamaammallu aamma aalisarnermut pissutsit, taavalu aamma namminersortuarpassuit, 30 missaat eqqasiginnikkunikkit aamma unerarnikuupput, tassungaappoq praktikkerfissat allallu tamarmik unerarnikuupput ukiut. Taava qanoq iliussassugut una akilersinnaanerulersinniarlugu? Aap, taamaammat tassa taakkuupput suussusersinissaat iliuuseqarfigisassagut, Atassumminngaanniillu oqarpugut pisortat ingerlatsivallaarput nunatsinni, taamaammat aamma qajannarpallaarpugut nunatsinni suna sipaarniarfigineqaraangat, inuiaqatigiinngitsut eqqorneqarujorujussuartarput, taamaammat inuussutissarsiorneq siuarsarneqartariaqarpoq, taavalu aamma inuit nammineerusunnerat soqutiginarsarneqartariaqarpoq namminersortunngorsaaneq. Taamaammallu aamma pisortat pigisaasa ilai namminersortunngorsarsinnaasavut namminersortunngutsuagut. Illuatungaani aamma nunarput iserartorujussuuvoq. Tassa namminersortunngorsaanikut suliffiit amerlanerulissappat? Ilaatigut, aap, aamma ataqatigiissutissavut praktikkerfittut ikalissavagut. Tassa imaappoq ilinniartitaaneq allallu taakku ataqatigiittariaqarput. Inuusuttagut amerlavallaarput maannamut suliffissaaleqisut, taamaammat ilinniartitaanerup tungaatigut taavalu aamma suliffinnik pilersitsinikkut taakku iliuuseqarfigissavagut. Taava nunaqarfinni tunitsivippassuit aamma matoqqapput, kommuni tunitsivitavungaat Matigu qanittumi. Kisiannili aamma suna tamarmi taartuinnaanngilaq, qujanartumik Alluitsup Paani ammaqqippoq. Tassa imaappoq inuiaqatigiinngorneq taakkununnga isumaqartorujussuuvoq tunitsiveqarneq soorlu nunaqarfinni. Taamaammat aalisarneq aamma annertuumik aningaasarsiorfissaavoq tassani. Tassa kisianni massakkut iliuuseqartoqartariaqarpoq massakkorpiaruna suut suliffiit pilersinniarneqartariaqartut, aatsitassarsiorneq eqqarsaatigigaanni, aalisakkanik suliareqqiisarneq eqqarsaatigigaanni, piffissaq sivisooq ingerlasinnaavoq taakkua takkutinnginneraninngaanniit. Tassa uani eqqaamassavarput suli malinniitinngitsut aamma Inatsisartut kingullermik ataatsimiinnerani qularnaarneqartut upernaaq 174,2 millionit. Tassa taakkua suli ingerlapput, suli pitsaaqutissaat aamma malugisassagut qaammatit ukua, aamma ukiup nutaap ingerlanerani. Taamaammat aamma tatsiinatigut iliuuseqarfigivagut ukua kisitsisit 2900. Taamaammat pingaaruteqarpoq aamma taassuma saniatigut pilersaaruteqartariaqartigut aalisarnermut tunngappat, ilinniartitaanermut tunngappat, aap, aammali inuussutissarsiornermut tunngappata. Taakku ataavartumik aaqqissutissaanngillat, suna ataavartumik aaqqissutissaava? Ataavartumik aaqqissutissaavoq, pisortat oqarnitsitut, Atassummi oqarpugut pisortat nunatsinni ingerlatsivallaarput. Taamaammallu inuiaqatigiit sapiillarujussuartarput pisortat arlaat tungaatigut aningaasaqarnikkut ajutooraangatta. Taamaammat tatsiina inuit nammineersinnaanerat periarfississavarput akileraarutsigit pitsanngorsaanukkut soqutiginarninngorlugu, taavalu aamma inatsisit inissiarnernerusut aamma pilersissavagut namminersortunngorsaanermi. Ja. Hans Enoksen, ilissi sulineq akilersinnaanerusariaqarpoq. Ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi uku isumaqatigeqqissaarpigit tamaasa oqaatigisai? Tassa uani suliffissaaleqineq taanna annertooq uagut nammineq aamma pilersitarivarput. Tassa sulisussarparujussuagut taaninngaanniit tikeraartippagut nunaqavassullu maani suliffissaaleqitillugit. Sorpassuarnik namminneq ingerlatsisinnaagaluartut periarfissinneq ajorpagut. Taanna uggornartorujussuuvoq, taamaammat siulleq aallartinneqartariaqarpoq. Avataaninngaanniit tikeraartitat tassa killilersorlugit aallartittariaqarpugut. Taava kalaallit sulisooreersut ilinniartinneqarnerat piaarnerpaamik aallartittariaqarpoq. Taamaaliornikkut taava Uagutsigut napatissinnaanerulernissarput, aningaasarsiornerup sakkortunerulernissaa tassa tikinneqartussanngussaaq. Aamma kingunerissavaa ilaatigut suliffissaaleqisut tamakkua allaffimmiut allarpassuit suliffissaqalerpata taava inissaaleqineq aamma minnerulissaaq, tassami pisariaqanngitsumik annertoorujussuarmik tikeraartitsinerput taanna ajornartorsiutigaarput. Aningaasarsiornikkut nukittussagutta taava kalaallit uagutsinnut massakkut sullittariaqalerpugut, ajornaqaaq avataaninngaanneersoq kisiisa sullisiinnarsinnaanngilagut, tikippata ingerlaannaq aana inissat piareersimavoq, aajuku suliffissatit piareersimapput, ilaqutaat tikikkunik aana suliffissat, kisianni uagut nunaqavissut kalaallit taamatut periarfissinneqarneq ajorpugut. Suliffissaaleqitinneqarpugut. Uagut nammineq aamma pisuussutigigipput. Taamaammat kalaallit uagutsinnut massakkut sullinniartut avataanut sullissinerput naammalerpoq. Ukua pisariaqanngilaq soorlu ilinniagaqarsimasut avataaninngaanniit pisariaqartitagut taamannak inissaqartinnissaat pissutigalugu immaqa pisariaqartikkatsigit. Tassa ilinniarsimasorparujussuit kalaallit massakkut inissaqartinneqanngillat. Qinnuteqaraangata avataaninngaanniit amerlanerpaat tiguneqartarput. Taava allanngortitsisoqartariaqalerpoq massakkut. Kalaallit qinnuteqartut taakku salliutinneqalertariaqarput. Pissutigalugu angalanernut, pisattagut nassiussuinernut allarpassuarnullu taava aningaasat sipaarneqalissapput. Taavalu inunnut pisariaqartitsisunut peqqinnissamut allanullu ilinniartitaanermut nuunneqarsinnaanngussapput. Taava nukittussaagut ukiuni 300-ni nunasiaanermi pissutsit tassa qimattariaqalerpagut, uagutsinnut sullittariaqalerpugut. Tassa imaappoq kalaaliuneq aallaavigalugu qinnuteqartut isiginniarneqartalissasut taanna ilissi peqqussutigerusupparsi. Aap, tassa kalaaliuneq aamma piginnaasaqarfiuvoq. Apeqquserneqartuaannarnera taanna tujorminartorujussuuvoq. Kalaallit appasinnerusutut isigineqartarnerat suliffipparujorujussuarnik massakkut misigisarparput. Taanna qaangerneqartariaqarpoq, allatulli piginnaasaqarput, aamma nunai maani kulturi oqaatsillu ilisimavaat, tupinnarluinnarpoq, taakku ilisimagaluaraat kingullinngortittaratsigit massakkut taakku salliulertariaqarput. Aap, tassa taakku kisianni taamannak immaqa aaqqissuussigaluaraanniluunniit suliffissaaleqisut tamarmik suliffeqalernavianngillat, kisianni taava akilersinnaanerulissappara qanoq iliortoqartariaqarpa? Aap, tamarmik suliffissaqalernavianngillat, kisianni tassa aallartittoqartariaqalerpoq, ukiuni 300-ni taamatut ingerlarusaaginnarpugut, taava allat 300 ukiut utaqqissavagut namminiilernissatigut naamik, massakkut tassa kalaallit imminnut sullittariaqalerput, sorpassuartigut piginnaasaqareerput atunngilagut, taamaammat Partii Naleqqami uagut tassa siuttuuffissarput kalaallit illersorneqassapput. Uanga Naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani kalaallit amerlasoorparujussuit periarfissinneqarnikuupput, uggornaraluartumik massakkut sapanngipparput. Taava suliffiit amerlanerusut pilersinniarlugit, tassa suliffinnik pilersitsiniarluni qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa oqaatigereerpara pikkorissaanernut tikisitanut ilinniarsimasorsuinnut tikisikkutsigit, pikkorissarlugit aallartikkutsigit, pikkorissalinnguaruni, pikkorissalinnguaruni, kalaallit pikkorissarniaraluartut tunulliunneqartarput. Taava kalaallit taakku pikkorissarniartigit taava aningaasarsiornerput siunissami nukittuunngussaaq. Aqqaluaq Egede, ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit uani Bent Sørensen oqaatigisaa sulineq imminut akilersinnaanerulissasoq qanoq paasivisiuk, qanoq iliuuseqarniarpisi? Suliffissannut taanna pilersitsisariaqarpugut. Aamma inuussutissarsiornermi aningaasartuutigisagut imaluunniit aningaasaliissutaasut ukiorparujussuarnik taamaarusaaginnavipput. Taavalu aamma Hans oqarneratut kalaallit sulilersikkaluaratsigit suliffiillu amerlinagit. Taava aningaasarsiorneq alla anginavianngilarput. Taamaammat akileraartarnikkut aaqqissuusseqqittariaqarpugut, inuussutissarsiutinik toqqaasariaqarpugut siuarsarniakkatsinnik, soorlu massakkut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit tikkuarpaat aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq, aalisarneq, aningaasarsiornerlu kiveriarput. Tassa imaappoq aaqqiissutissannut taanna takkuttoqanngilaq. Taamaammat pisariaqartitarput unaavoq kommunit tikisitanut akuersisartuunerat isummerfigeqqittariaqarparput. Tassani tikisitassatut qinnuteqaatigineqartut ullut 14 akineqarsimanngikkaangamik akuerineqartutut nunatsinnut iserlutik sulilersinnaasarput. Taanna allanngortikkusupparput. Taavalu aamma erseqqissaatigisariaqarpara suliffissaqarniarnikkut aammalu inuussutissarsiornermut siuarsaanermut. Kommuni assersuutigalugu peqatigalugit suleqatigisariaqarparput oqarluta imminut pilersorneq siuarsarniarparput aningaasalersorlugu, takornariaqarneq, aalisarneq, aammalu aningaasarsiornikkut siuariartorfigisinnaasut aalajangersimasut amerlavallaanngitsut toqqarlugit. Taamaalilluta inuussutissarsiutinik tamanut annikitsunnguamik aningaasaleeqattaarnerput qimallugu inerisaanivik aammalu pisuussutit aallaavigalugit ineriartortitsineq nunamut maanga eqqillugu. Kisianni uani ajornartorsiutaavoq massakkut kommuninut naalakkersuinikkut ingerlatsilluarteqarpat, Tassanngaannarlu ukiumi ukiumut 50 millionilikkaanni kommunit peersinniarfigineqartillutik. Soorunami sulisoqarnikkut sipaalerpoq. Takusinnaaleramik Naalakkersuisut kommunini akornanni annertoorujussuarmik allanngortiteriniartut ukiup ataatsip iluani, piffissap sivikitsup iluani. Taanna Naalakkersuisut akisussaaffiginngilaat kisimi. Kommunini taamaammat sipaarnialerput, takusinnaaleramik naalakkersuinikkut aningaasarparujussuarnik allannguiniarteqartoq. Soorunami akisussaaffik taanna naalakkersuinermi sulianinniippoq aamma. Kim Kielsen, taanna akilaartussaassava? Ilaana. Naalakkersuisut akornanniippoq, aamma akisussaaffik taanna tiguarput nalimmassaanermut tunngatillugu. Minnerpaarpaamilluunniit taanna qimarratiginavianngilarput. Kisianni aamma uani aningaasaqarnermut siunnersuutaavoq oqallisissiatut. Ingerlaannaq kommunit tassani aamma akisussaaqataanerat qanimut aamma suleqatiginissaat taanna siunnerfigineqarpoq. Aamma partiinut tamanut oqallisissiaavoq. Taamaattorli massakkut ukiut tamaasa oqariartuutigineqarpoq sipaarniarneq, sipaarniarneq. 2009-mi kommunerujussuit kattussuunneqarput. Suliassat 100 tungaanut taamanikkut kommunini siammarneqartussaapput. Massakkumut tallimaannaat suliarineqarput. Aamma taanna kingumut qivialaariartigu. Una ukiup ataatsip iluani sipaarniarneq taamannarujussuaq takkutsinneqartoq isumatusaarnerusoq suli isumaqarpa? Uani kommuni nalimmassaanermut tunngatillugu oqariartuutigissavarput tassani uagut oqallisissiatut tassani qaqilerneqarpoq. Aamma kommunerujussuit ilaat taakkua qiviaratsigit karsia 400 millioner sinnerlugit imallit ukiut sisamat ingerlanerinnaanni nakkutigisanngulerlutik ingerlalerput. Taanna pissusissamisoortutut isiginngilarput, aqutsinerlunneq tassani takutippaa arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaassalluni. Kisianni kommunerujussuarnut tunngatillugu arlaatigut tamakkua suliakkiissutit qaqugukkut ingerlatissavagut, hunnorujuupput suliassat kommunini tassani immaqa sanaartornerit allarpassuillu tigeqqarsinnaavaat, taannalu pinngilaq ajoraluartumik aamma qinigaaffik kingulleq siuliani takusinnaavarput. Kikkunuku tassani aqutsisuusut suliassat siammarneqartussaapput aamma taanna siunnerfigineqartariaqarpoq. Taamaalinngikkutta kommunerujussuit siunertaa iluatsissanngilaq. Aap, tassa suliffissaaleqisunut tunngasut sammigatsigit taanna qimakkallalaassavarput. Kisianni Bent Sørensen, ukua sooruna tikisitsisoqartariaqartartoq maani kalaallit sulisinnaasut sugamik? Tassa ajoraluartumik tassa eqqaasariaqarpoq ilaatigut sulisussarsioraangamik sulisussanik nassaarsinnaanialerami. Taamaattumik aamma tikisitsisariaqartartut. Taanna periarfissaq aaqqiinerinnartut isigisariaqarpoq aamma sulisitsisut peqatigiiffianninngaanniit aamma taama isigisariaqarparput. Tassami imaassinnaanngilaq ilinniarsimanngitsunik aamma tikisitsisariaqartartussaalluta nunatut. Soormita tassa taakku eqqarsaatigalugit ilinniarsimanngitsunut allaat tikisitsisariaqartalersoq? Tassa suliat ilaat tassa imaat nunaqavissut ilaasa imaat suliffigissallugit kajumerisimanngillat immaqa. Ilaatigullu aamma taamaattumik aamma apeqqutitut una saqqummiupparput ila sulinerup akilersinnaanerulernissaa. Aamma taanna pingaartutut aamma eqqaaneqartariaqarami. Tassa suliffinnik narrunertut taama taaneqarsinnaava imaluunniit? Naluara, imaassinnaavoq aamma imaat inunnut ataasiakkaanut imaat taakku suliffiit suliffigilissallugit inuttassarsiunneqartut akilersinnaanngitsut. Aamma taanna paasinartorujussuuvoq. Taamatut inissittoqaraangat. Tassa kisianni aamma qiviarutsigu una soorlu kalaallit ilinniarluarsimasut taakku qiviaraluarutsigit aamma. Kalaallit Nunaanni uteraangamik suliffittaartarput aamma imaat aningaasarsiorluarfigisinnaasaminik. Aamma taanna takussutissaqarpoq. Tassa sulisunngooq kalaallinngooq ilaatigut tassa eqqaakannereerpoq Hans Enoksen illit. Avataaniit tikisitsisoqartariaqartarpoq nunaqavissut imaluunniit kalaallit. Tassani immaqa sulinissarput ornigisimanngilaat. Qanormi iliorluni orniginarnerulertinneqarsinnaammi? Tassa oqaatigereerpara ilaatigut kalaalerparujussuit tunulliunneqarnertik pissutigalugu suliffimminni qimagutiinnartariaqartarput. Sanasoq qiviaraanni akissarsiat assigiinngippallaarnerat pissutigalugu aammalu allanik suliffiit akissarsiat assigiinngippallaarnerat pissutigalugu uffa suliat taakkorpiaasut aammalu namminneq sulinerusutut allaat inissisimagaluarlutik akilernerlunneqarnamikkit qimagutiinnartariaqartarput. Tassa taanna allanngortinneqartariaqarpoq aamma Aqqaluaq B. Egede oqaatigisai kalaallit sulilersikkaluarutsigit suliffissaq amerlanavianngitsoq. Naamik. Tikisitarparujussuit maani nunatsinniipput. Taakku affaaluunniit kalaallinik taarsersinnaasuugutsigu tassa 3000 tungaanut nutaat suliffissatut pilersissavagut, inissaaleqinerujussuaq annikinnerulissassavarput, avataanut aningaasat annersukkagut, Kisianni ingerlaannaq taanna pisinnaanngilaq, ilinniaqqaartariaqarpoq immaqa assigiinngitsorpassuartigut, qanoq taanna piviusorsiortinnga massakkut. Aap, tassa massakkut aaqqissuutigissallugu. Taamaammat massakkut aallartittariaqartugut ukiuni 300 taamatut inissisimaannaavikkatta. Ukiut 300 taamatut ingerlaqqissinnaanngillat. Tassa aqagu aallartittariaqarpoq oqarluta kalaallit pisinnaasut pikkorissarlugit sulisillugillu aallartinneqartariaqarput. Namminersorlutik Oqartussani kalaallit pikkorissut sulisinnaasut allequtaapput, taakku qaffassarneqarniarlit kommunini allaninut suliffippassuarni. Assersuutigiinnarlugu Nukissiorfinni innaallagissiornermi pisortat kalaaliinnaanikut massakkut qallunaanik taarsersorneqarput, uffa ajunngilluinnaqqissaartumik ingerlagaluartoq. Tassa tamakkua allanngortitigassat massakkut tassa aqagu aallartissaagut Partii Naleqqami kalaallit sukasarneqartariaqarput. Ja, kisianni tassa taamaaliornerinnakkut suliffissat ingerlaannaavik takkutsinneqarnavianngillat, qallunaat imaluunniit allamiut mattutiinnaraluarnerisigut. Aaqqiissutissaq alla taanna saniatigut sunaava? Tassa oqarpunga pikkorissaanerit annertusarneqartariaqarput. Sulisinnaasut kalaallit salliutinneqalertariaqarput. Taakku Nukissiorfinni pisortut assersuutigissavakka, taakku suliaat ajunngilluinnaqqissaaraluartut qallunaanik taarsersorneqarput. Taamaattoqarsinnaanngilaq, taakku kalaallit misilittagaqarput, pitsaasumik sulereerput, taakku aamma tassaniiginnartariaqaraluarput. Aamma suliffeqarfinni allani Namminersorlutik Oqartussat suliffiutaani minnerunngitsumillu aamma aalisariutini kilisaatinilu aamma inuttat pikkorissarpassuit massakkut isiginnaaginnartippugut, taava massakkut aqagu aallartinniarta kalaaleqatigut sulissullugit. Bent Sørensen, nappaavutit tassunga. Tassaana ima, kalaallit aamma soorlu sanaartornerup iluani aningaasarsiorluartut nalunngilagut maani soorlu Nuummi. Taamaattumik taanna oqaaseqarfigilaarniarlugu aap aningaasarsiorluartoqarpoq kalaallinik aamma sanaartornerup iluani. Bent Sørensen, qujan takkussinnaagavit tassunga oqarfiginnassuakkit. Taava Atassumminngaanniit nunatsinni, soorlu Bent Sørensen oqaatigineratut nunaqavissut imaluunniit kalaallit suliffinnik tiguserusunngillat, immaqa taamani oqaatigineqarsinnaavoq. Taava qanoq iliortoqartariaqartoq una ilinniaqanngitsunik allaat tikisitsisalereersimassagut? Aap, tassa ilimagorpoq. Ajuusaarnartut sumiiffik ilaanni taamatut nalaataqartaraat pingaartumik immaqa aalisakkerinerit silarsavaani, tunisatseerfiit eqqarsaatigalugit. Taamaammat periarfittut una inerisaqqittariaqarparput, soorunami eqqaamassavarput nunarput siammasittorujussuuvoq. Ilaatigut ineqarfeeraanngivit tunisatseerfinni ingerlalluartorujussuarnik pillit. Taamaammat piffissap ilaani soorlu ukiup affaa imaluunniit tunisatseerlorfiup nalaani suliartortoqarsinnaaneq nunatta iluaninngaanniit, taanna aamma pisortaninngaanniit aningaasalersinnaasariaqarpoq. Maanna una qulequtalik nuttarsinnaanermut aningaasaliissutit taakkua parnaaqqagamik, ila aatsaat uanga nuullunga arlaannik atorfininniaruma imaluunniit fabrikkimi sulilerlunga, kisianni taanna eqaannerusumik aaqqissuuttariaqarpoq. Nunatta iluani taamaasillutik sulisut, sulisinnaasut atorsinnaassagatsigit immaqa uanngaanniit Qasigiannguanut ila ukiup affaa taava tunisatseerneq annikillippat utersinnaalluni. Tassa. Taamaammat kineserineq oqallinneq tunngasoq aamma taanna annikillissagaluarpoq, ila maannamut tikinneqaqattaarpoq. Kisiannili nuannaaritissaavoq aamma Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfigitigisaat soorlu Royal Greenland eqqarsaatiginngitsut maanna sulisiminik meerai efterskolertunut aamma aningaasaliisarniarput. Aap, una aalisarnermut tunngassuteqartoq. Inuiaqatigiinni kisitsaaffeqarneq. Aap, tassani. Aalisarnermut tunngassuteqartoq una isumalluutigisorujussuartut tusaqattaarparsi. Allaat uffa immaqa aalisakkerivimmi amigaateqarlutik tikisiortortittut. Qanoq ililluni tassanngaanniit alloriartoqarsinnaagami suliffiit isaasalerlugit immaqa narrugineqartut imaluunniit sulerusunneq sumut peqquteqaraluarnersoq qanoq ililluni allanngortissinnaagami? Tassa nunatsinni sulisorpassuaqarpugut aamma aalisakkerivimmi pikkorissuni kalaallinik, taavalu aamma aalajaallu ullaat tamaasa suliartortut. Tassa taakkuupput ilinniartitaanik allatulli neqeroorfigisassagut, ineriartortitassagut, taava taamaasilluta aamma suleqatimininngaanniit nuannaartorineqarlutik, ila kalaaleq pisortanngeriartuaartoq, taamaasilluni aamma ilinniartitaanikkut aamma sanileriisillugu taamatut Royal Greenlandikkut allallu aamma taamatut ingerlatsinissaat uani kaammattuutaasariaqarpoq annertooq. Demokraatininngaanniit ilissi una ilanngaasisalernissaq oqaatigereernikuuarsi, kisianni taassuma saniatigut suliffiit ukua ilinniarsimanngitsunut allaat tikisitsisariaqartalernermut tunngassuteqartut pilerinarsorniarlugit imaluunniit inuiaqatigiit nikisinniarlugit qanoq iliorniarpisi? Immitsinnut piumasaqaateqarnikkut. Aamma uagut nammineq kalaallit immitsinnut piumasaqaateqarnerusariaqarpugut. Ukiualunnguit matuma siornatigut ikiorsiissuteqartarnermut sinaakkutigineqartut sukaterneqassasoq siunnersuutiginikuuara. Tassa nalunngilarput inuppassuaqartoq aamma maani nunami sulilersinnaanngitsunik aqagu. Inuttut ajornartorsiutilippassuarnik aamma akornatsinniittoq. Kisianni ukua timimikkut tarnikkullu sulisinnaassusaat aqagu sulileriaannaat peqqissut inuit. Taakku suliffissamik neqeroorfigitikkunik naameerunik taama pisortanik ikiorsiissutinnik naaggaarnertut isigineqartalernissaat taanna uagut sulissutigerusupparput. Inuit sulisinnaasut sulisariaqarput. Soorunami ikiortariallit taakku eqqornianngilluinnarpagut. Taakku allatut suleriuseqarfigissavagut. Kisianni aalisakkerinermut tunngatillugu aamma aap, tamatta aalisarneq amerlanerujorujussuarnik isaatitsiffigerusupparput. Kisianni nammineq aamma uagut aporfilersuivugut. Nukissiorfiup nukissiutinik imeqarnermut innaallagiamullu naammattumik pilersorsinnaanngikkunikkit assersuutigalugu nunaqarfinnguaq avannaaniittoq, Upernaviup eqqaaniittoq. Siunertaqanngilaq taava taamatut eqqarsarneq. Sinaakkutaasut taakku pitsanngorsariaqarpagut. Aamma aporfiit ilagivaat aalisakkerivimmi arlaannik pilersitsiniaraanni aalisarnermut inatsimmi allaqqavoq Naalakkersuisut apereqqaarlugit. Uagut silarsuatsinni imaappoq piumassusillit inuit namminneq aningaasaleerusuttut. Værsgo, pilersitsiniartut suliffinnik pilersitsissuusi, uagut aporfilersuissanngilagut. Aamma pisortat ingerlatai amerlavallaarujorujussuupput, maani nunami 80 procent tungaanut pisortat ingerlatarivaat. Namminersortunngorsaanut aqqutissaavoq pittak. Naluneq ajorparput monopolit sulinngikkaangamik suliffeqarfiit pitsaanerusumik effektiviunerusumillu suleriuseqalertartut, taamaammat aqqutissat assigiinngitsorpassuupput oqaluuserisinnaasagut. Taava kisianni aalajangiisinnaassuseq taanna tamatta pigisariaqarparput. Ukiut qassit oqaluuseraangat ukua. Aalajangiiniartut massakkut, aqqutissarput ataasiinnanngorpoq. Aap, Aqqaluaq Biilmann Egede, illit, tassa Bent Sørensen oqaatigisaa, ilaatigut sulerusunngillat immaqa, ilinniarsimanngitsut. Taakkua pilerinarsarnerulerniarlugit qanoq iliuuseqartoqassava? Isumaginninnerup iluani inatsisit tamavimmik nutarterneqartariaqarput. Aamma suliffissaaleqineq kisiat pinnagu aamma ininni isumaginneriaaseq. Aammalu suliffissaaleqisunik nunatsinni imatut periarfissigigami sulerusunngikkigut inuuneq naallugu akilersussavarsi pisartagaqassuugut. Taamaammat taanna isumaginninnerinngilaq. Periarfissittariaqarparput inuttut ineriartorneq, ilinniaqqinneq, aammalu inuttut siuarsaqatigiinnermi inatsinni tulluarsaasunik peqartariaqarpugut. Taavalu aamma pingaartorujussuuvoq una oqaatigissallugu kalaalinngorsaaneq isumaqatigivarput. Kisianniuna nunat aningaasaqarneranni suliffinnik amerlanerusunik pisariaqartitsisugut. Taannaasariaqarpoq isiginiagassarput. Aammalu savaateqarneq maannakkut akilersinnaasutsikut killilimmik inissisimasoq siuarsarneqartariaqarpoq aningaasarsiorfittut akilersinnaanerulersillugu nunamik pilersuineq tassuuna qulakkeerlugu. Taavalu aamma takornariaqarneq aalisarneq aatsitassarsiornerullu annaffissatuatut isiginagu, kisianni aalisarneq siuarsarneqassooq tassuunalu aamma ilinniartitaaneq aamma nunalerinerup iluani, naatitsinerup iluani aamma piginnaasanik inerisaavinnik pilersitsisariaqarpugut. Tassa nutaaliorutta aatsaat aningaasarsiorneq siuarsarsinnaavarput. Taamaammat uani naalakkersuinikkut ingerlatsinermi inuiaqatigiit avissaartuuffigisai aqqutiginaveersaarlugit aammalu ataatsimoorfigisinnaasatsinnik siunnerfeqarnikkut aatsaat angusaqarsinnaavugut. Aningaasarsiorneq massakkut ima ajortigilerpoq: Inuiaqatigiit allannguinngikkitta aningaasat taakkua nammatassarilertussaavarput. Taamaammat ataatsimoorluta partiit aaqqissuusseqqinnissarput aamma nutaaliornissarput pisariaqarpoq. Taava massakkut maanga iserluaqqulaassuara Jess G. Berthelsen. Piffissanngorunarpoq oqaaseqalaarnissat uunga, soormita Bent Sørensen oqaatigisaanut nunaqavissut imaluunniit kalaallit ilinniarsimanngikkaluartut sulerusunngillat immaqa. Illit qanoq taanna nassuiaatisaqarfigaajuk? Tassa ajuusaarpunga oqaluttoqarmat sulisartut sulerusunngitsut. Qamuuna ilunngaarlunga ajuusaarpunga. Uanga ilaasortanit naammattoorsimanngilanga sulerusunngitsunik. Illuatungaatigut soraartaasimallutik, aliasungaarlutik saaffiginnittunik uagutsinnut naammattoorsarpunga. Taamaattumik oqalussalluni sulerusunngitsut aammalu sulinnginneq imminut akilersinnaanerusoq minnerpaamilluunniit peqqutissaqanngilaq, aamma pissutissaqanngilaq. Pissutigalugu nunatsinni aammalu Danmarkimi inunnik isumaginninnermut tunngasut assigiinngitsorujorujussuupput. Taamaattumik isumaqartoqassappat socialiminngaanniit pissarsilluni pilluarnarnerujorujussuusoq, taava kukkorujorujussuarput tassuuna. Taamaattumik sulineq imminut akilersinnaanerulissappat taava periarfissat marluinnaapput, aningaasarsiat qaffanneqartariaqarput, imaluunniit akit appartinneqartariaqarput, aningaasarsiat pisuussutigineqarsinnaanera pitsanngorsaavigineqarlugu. Imaappoq naammanngilaq massakkut taamaattumik allaat takkussutissaqartariaqarpoq allaat hotelinni imaluunniit aalisarnermut ilinniarsimanngikkaluartunut suliffinni ilumoorpoq arlaannut aallalaaraanni takussaajuaannarpoq Nuummiinnaanngilaq, allamiut taamani ilinniarsimanngitsut sulisut. Aamma taannarpiaq sooq taama inissimasoqarnerani peqqutissaqarpoq. Assersuutigisiuk Arctic Hoteli maannakkut nunaqavissunik 99 procentinik sulisoqarpoq. Kiffartuussineralu pitsaanerpaarpaajulluni. Apeqqutaalluinnaqqissaarpoq aamma sulisitsisoq, qanoq sulisitsinersoq. Sulisartut paaralugit ilinniaqqinnissaanik isumagalugit pigaanni taava suliffeqarfimmut 100 procentimik tunniussimassapput. Taamaattumik isumaqarpunga akiippallaartoq oqassalluni, nå, sulisartut sulerusunngillat, ila apeqqutaalluinnaqqissaarpoq sulisitsisoq aamma qanoq sulisitsinersoq. Aamma suliffeqarfiit uneqattaartut soorunami suliffiissallugit kajumineqarneq ajorput. Aamma taanna tupinnanngilaq assersuutigalugu, ullumikkut angerlartinneqarputit, tusagassiassaarummat, imaassinnaavoq aappaagu taamaasippat suliartuussasutit naluarput. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq suliffeqarfiit ataavartut pilersinneqarnissaat, ilaasortagullu suliffeqarfinni ataavartuniikkunik taava ukiut kaajallallugu aamma tunniussimassapput sulissaqqaarput. Kiu Olsen, tassa suliffeqarfiit ataavartut pilersinneqassappata, aaqqiissutissaq taanna pitsaanerpaavoq. Ilissi taanna qanoq aqqutissiuunniarsinnaavisiuk? Siullermik, aappaatigut una aamma qiviartariaqarparput sulisitsisut sooruna namminneerlutik ajornartorsiutigisaraat sulisussaaleqilertarnertik. Aamma tassani inuit suliumanngitsunik kisiisa taajorlugit pisuutitsinerat killormut saatinneqarsinnaasariaqarpoq. Sooruna uatsinni suliumanngitsut. Aamma namminneerlutik suliffeqarfiit soorlu Royal Greenlandip aasaanerani. Aamma taamaasillutik imminnut tarrarsorsinnaasariaqarput. Inuiaqatigiinni immitsinnut tarrarsoqatigiinnissarput pisariaqartorujussuuvoq. Aamma Jens G. Berthelsen ugguuna tapersissuara aningaasarsiat qaffanneqartariaqarput. Ullumikkut inuussutigineqarsinnaanera aningaasarsiap annikitsuararsuugallartillugu ullumikkut inuuniapiloorneq, ineqarnermut, kiassarnermut, allanullu aningaasartuutigineqarsinnaasut imminnut naligiinngippallaarujussualernera pissutaalluni inuussutissarsiutaasinnaasut aningaasat isertitsissutigineqartoq naammakkunnaarnikuuvoq. Kisianni aamma manna oqarusussinnaavugut. Aamma sulisartut kattuffiat nammineerluni aamma nukittunerusinnaagaluarput tassani. Nukittuumik piumasaqaruni soorunami inuiaqatigiit aamma piumaffigissuai tassani, imaattoq, taavalu inuiaqatigiinni tunalequtaasut tassalu siuttuusut tassani pisussaaffilerneqassapput taamaaliortariaqarnermut soorlu aningaasarsiaq qaffanneqarnissaanut tunngatillugu. Aamma tassaneeqqissaarpoq siuttoqartariaqarneq, nuna toqqissisimanartumik siuttoqarpat, taava aamma illoqarfik toqqissisimanartumik siuttoqarpat, suliffeqarfik toqqissisimanartumik siuttoqarpat, inuiaqatigiit ataatsimoorlutik imminnut suleqatigiissinnaanerat pitsaanerulertussaavoq. Jens G. Berthelsen, naatsunnguamik taanna akisinnaavisiuk? SIK nunatsinni nukittunerpaarpaajuvoq sulisartut kattuffianni. Aamma matuersaat uagut tigumminngilarput. Sulisitsisut suliffeqarfilluunniit isumaqatigiinniarfigisarput taliaq periarlugu oqarsinnaanngilagut aningaasanik taakkuninnga tuniniartut. Isumaqatigiinniarneq taama ingerlaneq ajorpoq. Isumaqatigiinniarneq imaappoq piumasaqartarpugut soorunami annertunerpaamik, kisianni uagut aningaasanik tunisineq ajorpugut. Taamaattumik taanna peqqutissaqanngilaq taama oqassalluni. Tassa una oqariartuutiga sapinngisamik isumaqatigiinniartarnermi aamma pisortat eqqarsaatigalugit, aamma suliffeqarfiit privatit eqqarsaatigalugit aningaasanik amerlanerusunik tunisariaqarpoq. Kisianni taanna pingaarnerunngilaq, pingaarnerpaarpaajuvoq aningaasarsiat pisuussutigineqarsinnaanerat, sumummi iluaqutaava aningaasarsiat 10 kronimik qaffappata aqaguaguanilu aningaasarsiat pisuussutigineqarsinnaanerat 12 kronimik apparluni. Taamaattumik aamma pingaaruteqarpoq aningaasarsiat pisuussutigineqarsinnaanerata sapinngisamik paariniarneqarnissaa. Tassa sunamiuna akilersinnaanerussappammi qanoq taakkua nassuiaqqilaarsinnaavigit annikitsunnguamik? Tassa naluara suna eqqartorneraat, kisianni imatut oqaaseqaqqajaapput, socialerlunilu imminut akilersinnaanerusoq taamaanngilluinnaqqissaarpoq. Akilersinnaaneruvoq suliffeqarfimmi sulilluni, inuk pinngortitaavoq sulisussanngorluni, taamaattumik aamma peqqinnarnerpaajuvoq inummut sulilluni timikkut tarnikkullu. Tassa imaappa immaqa Filippiinerit akikinnerummat sulisorinneqarpat? Taama oqartoqarsinnaanngilaq. Filippinerit ilaatigut avataaninngaanniit tikiisut tallimanngorneq arfininngorneq sapaatip sulisinneqarsinnaasarput taavalu suliartorumanngippata oqarfigineqarsinnaallutik, nå, angerlassaatit. Soorunami taamatut pineqartut sulissapput pissutigalugu Filippinerini meeqqaminnik akilerlugu ajoraluartumik atuartitaqartaramik pissutsit ullumikkut taamaapput. Kisianni ilaasortagut meeraqarput, ilaqutaqarput, taamaattumik taakkua soorunami 40-mi taamaallaat sulerusuttarput aamma meeqqanik aasassaqarami paaqqinnittarfinnut assigisaalu taamaattumik killilerullugu sulisinneqarsinnaanngillat. Tassa taava Siumuminngaanniit Kim Kielsen illit malittarisassiornikkut arlaatigut ukua ilinniarsimanngitsut soorlu eqqartorneqartarput killilersorlugu tassami tikisisoqannginnissaa eqqarsaatigalugu malittarisassat sukaterniarpasigit? Massakkorpiaq taakkununnga tunngatillugu 2014-imi sukaterinneq ingerlanneqarpoq. Aamma nakkutilliineq annertusarneqarnikuuvoq taakkua avataaninngaanniit tikittartut. Qujanartumik. Aamma suliffissanut tunngatillugu pilersitsiornissarput ujartuisariaqarpugut suunukua suliffiit pissarsiarineq inuttassarsiorniarigut nuna tamakkerlugu annerusumik taanna aamma ingerlattariaqarparput. Aamma taakkua sulisinnaasallit nuna tamakkerlugu aamma takusariaqartarpagut. Kikkunukua ataatsimoortillugu qarasaasiakka iserfigalugu oqartoqarsinnaavoq iassi sulisui aajukkua pingasut Uummannamiipput maani sulisut atorfissaqartittagut maani Nuummi. Taava aggersarneqassapput. Taava taanna nuuttarsinnaanermut tunngatillugu aningaasat allallu ingerlaarfigisinnaasaat taanna aaqqissorneqassasoq nalimmassarlugu eqaallisarlugu. Kisianni una nuuttarsinnaanermut tunngassuteqartoq eqqaassagutsigu ilaatigut soorlu immaqa nuukkaluarput illoqarfimmi, nuukkusukkaluarput illoqarfimmi kinoorsumik imaluunniit nunaqarfimmi Nuummut assersuutigitigu inissaaleqineq pioreerpoq, inissaqanngillat, taakkumi qanoq sunniuteqarfigineqassagami? Massakkut taakku inissaaleqinermut tunngatillugu eqqartoqattaarsinnaavugut maani Nuummi inissaaleqisoqarpoq aap. Taamaattorli aamma sanaartortoqarpoq, taanna puigussanngilarput, 2002-mili qinngorput qiviarsinnaavarput, illoqarfeeraq, tassa taqqavani tassa pilersinneqarpoq, tuapannguit allallu pilersinneqarput, annerusumik nutarterneqarput, sumi tamani tassani sanaartortoqarpoq. Imaappoq uani nunatsinni suliffissaaleqisut arlaatigut ujartuiffigisariaqarpagut suliffinnillu pilersitsiortorluta sinaakkutissat taakku iluanni. Aatsitassarsiorneq, aalisarneq, takornariaqarneq, inuussutissarsiutit allat inerisarfiusut oqariartuutigisaqattaarpagut. Aatsitassarsiorneq sunaana taama ersinartigisoq piviusunngortissallugu, nunarsuarmeeqatigut aatsitassarsiorput. Qaqugu una suliffinnik pilersitsissagatta tamakkuninnga? Tassa taakkua aatsitassarsiornermut tunngasut ukiut tallimat imaluunniit qulit missaanni qaangiuppata immaqa amerlasuut pilersinnaapput aallartittoqaraluartoq. Sinnerimi. Uani oqassanngilagut ukiut tallimat qulit aatsaat iluanni pisinnaasut. Massakkut aamma aallarteqqajaavat Qeqertarsuatsiaat eqqaani. Sinneri taakku aamma eqqarsaatigissagutsigit taakkartorneqareerput periarfissuusinnaanersut maani nunatsinni suliffeqarnermut tunngatillugu arlaatigut sulisut maaniittut pikkorissarlugit arlaatigullu aamma kingumut qiviassagutta suliffinnik assigiinngitsunik allanik pilersitsiortortoqarsinnaavoq. Maani nunatsinni oqarsinnaavoq eqqaaveqarnerup iluani inerisaaseqarsinnaavoq allaat tamakkununnga suliffissanik pilersitsiortorluni. Kisianni taakkua sumiippat qaqugu aallartinniarpagut, isiginnaaginnarniarpagut, uffali suliffinnik tassani aamma pilersitsiortorsinnaasut. Taamaammat aamma Jassi ugguuna taperserusuppara pingaarnerpaavoq suliffiit aalajaatsit tassa sulisarteq takkussinnaasoq naatsorsuutigalugu ukiut ataavartumik tassani sulisinnaassalluni imaanngilaq sapaatip akunneri pingasut taava ullut qulit freerlutit, taava piffissanngoppaa. Sorpiaammi uku aalisarneq una immaqa aatsitassarsiornerlu eqqarsaatiginagit massakkut aqagu immaqa aallartinneqarsinnaasut piffissaq sivikinnerusoq eqqarsaatigalugu. Ila piffissaq sivikinnerusoq eqqarsaatigalugu periarfissat suunukua massakkorpiaq aallartissinnaasagut taanna ujartukkat qanoruna illu aallartissavagut. Massakkut 174,4 millioner taakkua aterpagut 2 millionit, ila 174,2 millionit suliffissanik pilersitsiortorusulluta tamakkuninnga isiginnaanngitsuusaaginnarlugit tassa pilersitserusuppugut, aaqqeerusuppugut. Kisianni aamma taakku ataavartumik aaqqiissutissaanngillat immaqa. Tassa uani suliffissanik aallaqqaataani takorloorneqassapput taakku aallartisaanermut tunngatillugu, inuit allat ataasiakkaat eqqaaqarnermut saviminermut tunngatillugu inerisaarusukkunik atorluaqqinnissamut tunngatillugu avammut katerseriarlugit niueritigalugit allat periarfissaat taakkua. Taava suliffinnik tunngatillugu pikkorissaqqitilluta Hansip taakkarterpaa maani nunaqavissit aamma tamakkua periarfissatigut salliitilaarlugit selskabiut ataatsimeersuarnermi ersareqqeqqissaartinik piumasaqaateqarluta qaqugukkut maani kalaalinngorsaaneq annertunerusumik ingerlanneqassava, qaqugukkut inuttat kilisaatini qaqugu aqagumiut qaqugukkut naammassineqassapput tamakkiisumik, tamakku assigiinngitsut ujartortariaqarput, aqaguminngaanniit aamma aallartinneqarsinnaavoq taanna Hans oqarneratut. Ippassaq aallartinneqartussaagaluartoq una. Aap, ippassaq aallartinneqarsinnaagaluartoq, Aqqaluaq B. Nelmann Egede, illit tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Tassa taama Inuit Ataqatigiinni allannguinissamut piumasaqartigaagut. Ippassaaniikkunni aallartissimasariaqaraluarpoq Kim Kielsen isumaqatigivara. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinngikkitta. Nunap illoqarfiisa avataani aatsitassarsiorfiit ammaraluarpataluunniit inuiaqatigiinni isertitakinnerpaarpaat taakkua atugai allanngornavianngillat sulilersinneqarsimanngippata aatsitassarsiorfinni. Anaana kisimiittut arlariinnik meeralik, ataata kisimiittut arlariinnik meeralik, imaluunniit ilaqutariit isertitaqarpallaanngitsut aamma arlariinnik meerallit, akissaatinik appasinnerpaarpaaffiusunit suli appasinnernik atugassaqalertarput akiligassaq qaffasinnerup patsisigalugu. Taamaammat suliffissamik pilersitsinerinnakkut ajornartorsiutit tamakkiisumik qaangerneqarsinnaanngillat. Taamaammat partiinut allanut akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissamut noqqaasaqattaarpugut. Aamma taamaammat aningaasaatilinnut tapiisutut sammitinneqartut aamma pissakinnernut ammaasiffigerusupparput, ilaqutariit atikkamikku ajornartorsiornerpaat aamma meeraanut tuttaramik. Taamaammat inuiaqatigiinni assigiinngitsorujussuarmik inissisimanerput qanillitinnerat atikkatigut naligiinnerulernerput soorunami naligiilevissinnaanngilagut tamakkiisumik. Kisianni, tassa qanoq iliornikkut taava? Isertitakinnerpaat atikkamikku oqilisaaffigineqartariaqarput, isertitaqqortunerpaat oqilisaaffiginagit. Naalakkersuinikkut aatsaat akileraartarnikkut aaqqissuusseqqikkutta, aammalu tapeeriaatinik nutarterigutta, aammalu inuiaqatigiit selskabiisa landskarsimik ukiumut ataasiarlutik ukiup naanerani tunniussisarnerat aningaasanik inuussutissarsiutinik nutaanut pilersitsinissamut sangitinngikkutsigit. Taamaammat pisariaqartorujussuuvoq aamma sulisartut kattuffiinik suleqateqarnikkut inuiaqatigiit sulisartut SIK-mi ilaasortat eqqaamanerlunngikkikka 40 procentii akissaatinut appasinnerusunik atugassaqartitaapput. Taamaammat suleqatigiinnissamik SIK-p suaariteqarnera Inuit Ataqatigiinninngaanniit akornikuugaluarparput oqarluta aaqqissuussiniarta. Assigiinngissitsineq pisuut pissakkinnerusunik pilliuteqarnerulerpata suliffiit amerlasuut pissappat taamannak? Naamik, sulinerup akilersinnaannginnerani patsisilersuutigineqarpoq. Qanormi, suliffissaaleqisuugaanni pisartagaqarluni. Taavalu sulinermut inuussutissarsiuteqartuugaanni kisianni isertitaqarujussuarnani meeraqqortulluni akiligassanullu annertuumik akiligassaqarluta taakku imminut qanippallaaramik. Taamaammat aaqqissuusseqqinnissaq partiini tamanna suleqatigiiffigissallugu pingaarnerpaarpaajuvoq, atikkat appasippallaalersimammata, allaat angerlarsimaffeqanngitsut ima amerlatigilersimammata, taamaammat una sanaartornermut aningaasaliissutit erligigut allamik atorniarneqaraluartut uani. Taamaammat inuiaqatigiinni atugarissaarneq pitsaanerulissappat aamma inissaqarniarnikkut suliffeqarnikkullu. Taava naalakkersuinikkut aalajangiisinnaasunut amigaateqarpugut. Aap. Anda Uldum, tassunga nappaasipilussuutit. Ja. Naatsunnguamik. Tassa taamaammat una sulinermut ilanngaat siunnersuutigeqattaaripput. Aamma maluginiarpara amerlanerit isumaqatigiissupilussuugaat. Tassa tassani uagut kivikkusuppagut akissarsiakinnerpaat. Taamaalilluta taakku tigusartagaat aningaasat amerlaninngussapput. Isumaqatigilluinnarpara aamma Jess G. Berthelsen oqariartuutaa immaqami aamma kialunni apeqqusernavianngilaq, tassa inuk suliffeqaraangat pilluarnerpaalluni peqqinnerpaasartoq taanna apeqqusersunngilarput. Aamma soorunami sulisartut imatut tikkuartornianngilagut, eqiasunnaarlugit sulerusunnginnaarlugit, kisianni nassuerutigisariaqarparput ilaqarput sulisinnaagaluarlutik. Takusinnaanngikkaat aningaasat imaat akissarsiatigut isertitassatik iluanaarutigissallugit pisortaniit tigusartakkatik amerlanerummata. Tassani sulinermut ilanngaat eqqunnerani, aap, ikiorsiissutigineqartartut appariartuaarnissaq ingerlaannaq, ila sulilerunik ingerlaannaq artukkissanagit aningaasatigut uagut sulissutigerusupparput appariartortarnissaa soorlu assersuutigalugu inimut tapiissuteqartarneq, meeqqeriveqarnermut tapertittarneq, meeqqat tapiassigisaalu. Aap. Imatut artukkerniarnagit ingerlaannaq. Taanna oqareernittut angissusilinngilarput taamaammat isumaqatiginninniarnikkut taanna anguniarneqassagami. Kio Olsen, illit tassunga oqaaseqarpit aamma naakannersumik? Tassa siullermik soorunalimi una Jens G. Berthelsen imannak paasineqassanngilaq SIK imaat taamatut appasissumik isigigiga. Unaana pigiga inuiaqatigiinni ima nukittunerusumik illuatungeriilluta nunatsinni aaqqissuussisinnaanissarput pingaaruteqartorujussuusoq. Aamma una eqqaanngitsoorsinnaanngilara suliffissaaruttarnermi inuiaqatigiit killiffitsinni imaat. Tassa uani pineqartarami ila, qanoq oqassuunga, suliffit soorlu pisartagaqartartut tamakkua. Suliffeqallatsiarnernarminni aasaanerani ila atullatsiarneqaraangami qaammatit pingasuni assersuutigiinnarlugu sisamaniluunniit. Taava ukiut sinnerani suliffissaqaratik taava ilanngaatigineqareertarpoq taamaallutik immaqa amerlasoorparujussuit toqqaannarnerusarpaat ikiorsiissutinik pisaannarunik periarfissaqartuaannarnerussagamik ukiut sinnerani naanissaanut pigisaqartoq. Tassaniittoruna inatsit aamma innarluutigisarput aaqqissaariaqarpoq nunatsinni. Taamaasilluta aamma aaqqiinitsigut suliffissat imaluunniit sulerusussuseq inuttullu naleqassuseq annertunerusoq nunatsinni kivissinnaagaluarparput tamakkiullugu. Hans Enoksen, Partii Naleqqaminngaanniit tassunga ilassutissaqalaarput aamma. Aap, tassa sulimmik inuussutissarsiuteqartut. SIK-mut illuanut aningaasarsiaqartut taakkua inuuniarnikkut atugaat ilungersunartupiloorujussuupput, nersunarluinnaqqissaartumik inuuniartippagut tassa. Aningaasarsiaata affangajaa akilaarutinik tigoriarlugit. Taava annertunerpaaq ineqarnermut aamma tigoriarlugu. Meeqqerivinnut allanullu tassa tigusiffigisarpagut taava inuussutissaat nunguttarpoq. Taamaammat akilertagaasa nalikillisarneqarnissaa taanna massakkut ilungersuuttariaqarparput, tamakkiuttariaqarparput, inuit ajornartorsiortorujussuupput, meerarpassuit inuuniarnikkut ajornartorsiuteqarput, ilaqutariit nukillaarluinnalerput, aningaasaqarnikkut pissutsit atuuttut taakkununnga ilungersunangaarmata. Tassami nalunngilarput ooriuteqarneruleraangatta nuannaarnerulerluta meeqqagut nuannaarnerulertartut aamma ilaasunut tamanut angummakkiartuleraangatta. Kisianni tassa sulinermi inuussutissarsiutit taakkua massakkut appasissorujussuarmik inissisimanera tassa qaangertariaqalerparput aamma Partii Naleqqami uagut siuttuuffigerusupparput akilertagaasa appasinnerpaamik pisinneqarnissaa tassa. Tassa una qanillartorparsi soorlu Inuit Ataqatigiit eqqartugaat pissakinnerusut pilersorneqarnerunissaat imaluunniit pissaqarnerusut pilersuinerunissaat taamannak. Inuit Ataqatigiit ukiuni 30 taama oqalupput kisianni alloriarneq ajorput oqaasiinnaapput taakkua. Uagut massakkut partiitut nutaatut aallartippugut annertunerpaamik taakku tunngavigalugit massakkut tikinneqartariaqalerput, ikiorneqartariaqalerput, asuli oqaluffigiinnarlugit siumukartinneqarsinnaanngillat, taanna Partii Naleqqami uagut siuttuuffiginiarparput. Knud Kristiansen, illit aamma tassunga nappaavutit. Aap, ilumoorpoq. Oqarluartaaginnarluta nuna ineriartortitsinnaanngilarput, aamma oqarluartaaginnarluta suliffinnik pilersitsiunnanngilagut. SIK siulittaasuat isumaqatigilluinnarpara. Sulisartut kialuunniit ilinniarsimagut, ilinniarsimanngikkunuluunniit naatsorsuuteqartariaqarpoq suliffissaminik ilaa. Tunisatseerfiit siuliani oqallisigivagut. Tassani ersarittorujussuarmik assersuuteqarpoq. Taamaammallu Atassumminngaanniit oqartigut taakkua ataqatigiittut suliarisariaqarpagut aalisarneq. Taamaasillutik aamma pisassiissutit imartanik misissuinerit taakku tamarmik atapput inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkut kivitsinissatsinnik. Taamaammat oqaloqattaarneq aqagu pinavianngilaq ilaa. Aap, ilisimavarput kisianni siunitsamut attartunerusumik aalajangiussagutta pilersaaruteqartariaqarpugut. Taamaammat oqarpugut Atassumminngaanniit aqagu aaqqissinnaasarput aajuna ersarissoq. Akunnattumik akissaatillit taakkua inuttut ilanngaat qaffakkusupparput uagut. Tassa taakku malinnaatilimmik akunnattumik akissaatillit taava ikersiivissavagut. Aamma siorna ukioq mannamut akissaatiginnerpaat aamma aningaasat nunatsinni pitsanngorsarpagut Siumullu naalakkersuisoqatigiinnitsinni. Aamma ukiaq manna aallartikkaluarparput, aningaasat nunatsinnut taanna kivivoq atorunnaarpoq. Aappaagumut aamma taanna nangeqqinniarlugu suliniutigigaluarparput. Tassa taamaammat iliuutsit taamaattuupput, ingerlaavartumik aaqqissuutissagaanni akissaatiginnerpaanut akunnattumik akissaatilinnut. Taamaammat taakku ataqatigiittut tamarmik isigisariaqarput. Siumuminngaanniit ilussissaqalaarput. Aap, uani sanaartornermut asoqqallatsaaliinermut aningaasaateqarfimmi suliarpassuit uninngapput, taakkua tassa aaqqittariaqarput, aamma suliassanngortittariaqarparput, ataavartumik taakkua ingerlanneqartariaqarput. Selskabitigut assigiinngitsorpassuarnik aningaasanik uninngasiuteqarput, maani nunatsinni inerisaaqataanermut taakkua atorsinnaapput, aqagu taakkua allaat ingerlalersinnaapput, periarfissat tassani aallartisaallutik. Taakku assigiinngitsut ujartortariaqarpagut maani suliffissanik tassami suliffissanik pilersitsiortortariaqarpugut saniatigut taakku sanaartugassat piviusunngortittariaqarlugit. Akileraartarnermut tunngatillugu Inuit Ataqatigiit aamma oqariartuutigivaat, pissakinnerit tassani aaqqiiviginiarpagut. Ulluinnarni akileraartartut kinaluunniit isertai nereqqitaali annerusumik akileraartarput, isertai apeqqutaatillugit qaffakkiartortarput. Taamaammat taakku aningaasat tassunga ingerlapput, taanna ajorineqanngilaq, tassunga ingerlapput. Akileraartarnermut tunngatillugu aamma illitaajortortut tamakku allaat ilanngaataat, ernianik ilanngaataat nungutinniarneqarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Partiit tamattaalluta uffa aalajangernikuulluta sapinngisaq tamaat, inuit kikkut tamaat imminut pilersornissaat ininnamut taanna salliutinniarlugu. Saniatigut aamma Inuit Ataqatigiit eqqunniarsarivaat ejendomsskatti. Ila sumununa ingerlaniartugut, avataaninngaanneersut uku aningaasat nutaat ujartortariaqarigut maani nunaqavissut kaasarfiinik aalleqattaaginnarnata. Suliffinnik nutaanik pilersitsilaarta. Iaminngaanniit akilaariarlutit aamma allamut ingerlaqqittussaagatta. Tassa Hans Enoksen eqqortumut oqarpoq ukiut 30 suaartarpugut. Pissakinnerit aaqqiivigeqqullugit ukiut 30 ilassaqarsimanngilagut partiinik allanik tapersiisussanik, ilaanni naalakkersuisooqataanitsinni anisitaasariaqartarpugut. Aamma ejendomsskattimut tunngatillugu, akileraartarnernullu allanut tunngatillugu aaqqissuussisoqartoqartariaqavinnera naalakkersuinikkut arlallit oqaaseqaramik nassuialaassavara. Aaqqissuusseqqinnissaq ima pisariaqartigaaq, ullumikkut killiffik periarfissaanngimmat taamatullu ingerlaannarlutik aningaasarsiorneq aseroriartulissamik inunnut inuiaqatigiinnut sinerissami eqquinerluttumik. Kaammattuutigeqattaarparput nutaamik toqqammavissatsinnut pilersitsinissaq, suli allanik ikiortissarsinngilagut. Taamaammat una qineqqusaarnerinnarmi aammalu naalakkersuinikkut ingerlatsinermi oqaatsit assigiinngitsorujorujussuupput partiini allani. Maannakkut uagut ammavugut oqaloqatigiinnissamut aammalu inuiaqatigiinni ajornartorsiornerpaat ikiornissaanut aqqutissiiverusukkatta. Taakkuummata amerlanerpaat meeqqanik kinguaassiorsimasut aammalu taakkuummata aningaasarsiornermut ajornartorsiornerpaat. Tassa aaqqissuusseqqinnerit imaluunniit sipaarniarnerit eqqaallatsiarpara arlallit. Taanna massakkut pillugu sammisaqassagut. Tassa utoqqartagut amerliartorput aamma inuuneqqortusiartorput, immaqa nutaarsiassat taanna imminermini nuannersupilussuugaluartut, kisianni pilersuisussat, pilersugassat amerlanerannik taanna peqquteq malitseqarpoq, uanilu takusinnaavarput una aattaqqanertut ittoq, tassa pilersugassat amerliartuinnarnerat imaluunniit aningaasartuutissat amerliartuinnarnerat ugguuna takuneqarsinnaasoq. Taavalu isertitat tassa taamannak ingerlaarusaartussat. Aaqqissuusseqqinnerit pisariaqavissorput, tassa nilliaatigineqarput tuavisaarutigineqarlutik immaqa ukiumilluunniit ataatsimik utaqqineq nalitoorujussuanngorsinnaavoq. Taanna pillugu Torben M. Andersen, tassa aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat ima oqaaseqarpoq, takulaassavarput. Vi taler om noget her, som er rimelig markant, fordi situationen er... Una asuliinnaanngilaq. Aningaasaqarneq ilungersunartumik inissisimavoq. Namminersorlutik Oqartussat kommunillu aningaasaqarnerat ilungersunartorsiorpoq. Siumullu qiviarutta ajorneruliinnartussaavoq. Inuiaqatigiinni agguataarneranni allanngortoqartussaavoq. Utoqqaat amerliartorput, tamanna imminermini nuanneraluartoq, inuuneqqortusiartornerup kinguneranik pisortat aningaasaqarnerat tatineqarpoq. Naleqqussartoqartariaqarporlu. Aaqqiinissaq utaqqissutiinnaraluarutsigu ajornartorsiut alliartuinnartussaavoq. Taamaassappallu aaqqiiniarnissaq ajornarnerulersimassaaq. Arlalinnik aaqqiisoqarsinnaavoq. Akileraartarneq, inunnik isumaginninnermi aningaasartuutit aamma tassani utoqqalinersiat, qaqugukkullu utoqqalinersisalernissaq pineqarput. Folk lever længere, kan man jo spørge, om der også skal ske noget med pensionsalderen og så videre. Tassa aningaasat uani isertitassat immaqa pivallaarnagit, kisianni aaqqissuusseqqinnerit sipaarniarnerit avaqqunneqarsinnaanngitsut naggataatigut sammilaassaagut. Siumukkunni nalunngilara aaqqissuusseqqinneq aallartillugu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit, 600-qooqaat sulilersinniarlugit pilersaaruteqaraluarpusi, kisianni tassa taanna akuerineqanngitsoq qinersisussanngortigut. Taannami partiit allat isumaqatiginerpaat. Naatsunnguamik akisassaavoq, Anda. Tassa nuannaarutigisimagaluaqaarput uani ukiaanerani saqqummiunneqartoq aaqqissuusseqqinnissaq. Tassami pisariaqavittut tamatta nalunngilarput. Uani uanga oqariartuutigerusuppara sakkussatsialassuarmik peqaraluarpunga akileraartarnermut atugarissaarnermullu suleqatigiissitap innersuussutaani. Taakku misissorsimavaat tamaaviat taavalu innersuussuteqarlutik. Imaassinnaavoq isumaqatiginngikkugut ilaat kisianni amerlasoorujuupput innersuussutit. Tassani issiaqatigiillutik partiit tamarmik isumaqatiginninniartariaqarput suunukua isumaqatigiissutigisinnaagamik. Kisianni ilissi suna aaqqissuussisarisinnaagassiuk, ila. Aaqqissuusseqqinnerit imaluunniit sipaarniarnerit taama uani taaginnartigit, sumi aallartissagaluaratta? Aaqqissuusseqqinnerit sipaarniarnertut isigineqartussaanngillat. Aaqqissuusseqqinnerit-ukua atugarisanik pitsanngorsaanertut isigineqartussaasut. Uagut isumaqatiginninniaqataassalluta uani saqqummiunneqartuni naalakkersuisuusimasunik qilanaarsimagaluaqaagut, taama suliaq pitsaasuuvoq. Uani kisianni aamma qiviaqqittariaqarparput ila siunniukkaanni inuit 600 sulilerseqqissallugit. Suliffiit suut taava, suliffiit suut taava imaat neqeroorutigineqarsimasinnaagaluarpoq. Tassani uagut tassa oqariartuuterput akileraarutit apparniartigit aningaasat inuiaqatigiinni suliniarlik pisortat ingerlataat amerlavallaaqaat, namminersortut naluneq ajorpaat qanoq suliffeqarfinnik amerlanerpaanik aningaasanik nunatsinnut isaatitsisinnaallutik. Aningaasanukua sulitikkigut kukkusorujussuarmik maani nunami. Tassali siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillu taakku tassaniiginnarlik taamani paasillugu. Naa, kukkorujussuarputit. Suliffissanik pilersitsiortortariaqarpugut. Suliffissaq piunngitsut neriorsuutigisaqattaarsinnaanngilagut saamimmut talerpimmullu. Taamaammat qanormi taava aqqutissaq iliorluta, akileraarutit ingerlatsivik akileraarutit apparnerisigut. Aamma oqarnitta aallaqqaataani Sverigemi akileraarutit 5 procentimik apparamik inuit 120.000 sulilersippaat. Inuiaqatigiillu aningaasaataat ineriartornerat 2,5 procentimik qaffatsillugu. Aqqutinukua taamaattut misilittagaqarfigineqartut uagut aamma qimerlualaartariaqaraluarput. Tassa Aqqaluaq Biilmann Egede uani nappaavutit, qanoq iliuuseqarniarpisi ilissi aaqqissuusseqqinniarlusi Siumukkut uani siunnersuutigivaat imaluunniit aallarniutigivaat inuit 600 sulisinnaajunnaarnersiutillit sulilersinniarneqarnissaat? Tassa tassani ingerlatsiviit akileraarutaasa 20 procentimut apparnissaat Demokraatit siunnersuutigivaat. Taannalu massakkut taamaalissappat ukiumut ataatsimut 90 millionit missaanni naleqartissaavoq landskassemut. Taavalu ukiut qulit siaaraanni 900 millionit angullugit naleqartissaalluni. Aningaasarsiorneq suli navianarnerulersinnaavoq landskasse eqqarsaatigalugu suliffiit inerititaqarnerat killeqarpallaassapput tassami. Ineriartorneq ima anngutigilersinnaanngilaq allaat milliard angullugit isertitaqarnerulissasut. Taanna qulaajarsimatinnagu mianernartorujussuuvoq kisianni suliffiit 600 siunnerfigineqarmata soorunami anguniakkatsinnut ilaavoq sulisinnaasut inuit amerlanerpaat pisariaqartipparput taakkulu suliffissaannik pilersitsisariaqarpugut. Kisianni ukua inuit 600 pineqartut suli qulakkiinngilarput ilumut suliffissaqassappat. Imaluunniit inuiaqatigiinnut akuulerseqqinneqarnissaminnut, sulinermut inuussutissarsiuteqalernissaminnut ilinniagai naapertuuppat, imaluunniit ilinniagaqarsimanngillat, suli takussutissat amigartorujussuupput naalakkersuinikkut isummernissamut, kisianni taakkua takussutissat pissarsiarisinnaagatsigit, taava aappimik naaggamilluunniit akisinnaalissuugut, suliffissat qulakkiisagutsigit akuersiumaarpugut. Taava kikkummikua pilliuteqartariaqartut ilissi isissinninngaanniit massakkut iliuuseqartoqartariaqarpoq, ukiumut ataatsimilluunniit utaqqineq kingusinaarnerusutut allaat immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Kikkunukua pilliuteqartariaqartut atuarfeqarneq imaluunniit suminngaanniit peqqinnissaqarfimmiit? Naalakkersuinermi suliallit pilliuteqartariaqarput. Ullumikkut atikkagut allanngortinnaveersaarlugit aalajangiisinnaasseqannginneq aningaasarsiornerup tatilerpaa. Taamaammat naalakkersuinermi suliaqartugut tamatta piumaffigineqarpugut nutarterinissamik, suliffissanik nutaanik pilersitsinissamik, aammalu aatsitassarsiorfiit massakkut ilisimasavut naapertorlugit aningaasarsiornerput tamaat matussusersinnaanngilaa. Taamaammat inuiaqatigiinni nutaaliorneq, inuussutissarsiorneq, siulianilu eqqaasakka aamma eqqartoqqikkumaakkagut tunngavilersuutigalugit aaqqissuussineq nutaaq aallartissappat. Tassa sorpiaami nutarterinermi eqqarsaatigimissi. Inuussutissarsiornikkut aningaasarsiornermut aniatittakkagut soorlu Greenland Holdingikkunnut allanullu inuussutissarsiornermut inerisaavinnut Kommunini atassuteqarnerput ungasissorujorujussuuvoq. Aammalu toqqaannanngitsorujussuuvoq inuussutissarsiutinik toraakkanut, pilersinniakkanut sunut atorneqarnissaat. Taamaammat tassa uagut Inuit Ataqatigiinni siunnersuutigivarput imminut pilersornermut toqqaannarnerusunik savaateqarnermut aammalu naatitsinermut, takornariaqarnermut aalisarnermut inerisaanermut atorneqassasoq. Kisianni tassa uani siulittuutit takutippaat aningaasaqarnermut ilisimasallit oqaatigereernikuuaat pilliuteqartoqartariaqalerpoq arlaatigut. Kikkorpiaat ukua ilissi uani eqqarsaatigisinnaagisi taamani pinngitsoorani nunarput aningaasaqarnera nakkaattuuissanngippat pilliuteqartoqartariaqarpoq, kikkut pilliuteqartariaqarpat? Apeqqutaavoq atugarissaarnerput attanniarneripput, peqqinnissaqarfik isumaginninneq allallu ilinniartitaaneq atuarfillu akeqanngitsinniarneripput. Uagut oqarpugut akeqassanngillat, taamaammat akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq toqqarparput, massakkut eqqortoq unaagami tapiissutit aammalu aningaasarsiornerusut silarsuaani periarfissinneqarnerpaajupput aningaasaatilissuit. Taakkua pisariaqartitsinerpaannik sangutikkusupparput, kisianni aatsaat Kimmi oqarnerat oqanngilagut, pisuut nunguutivillugit nunguutisinneqassasut. Pisuunut annersitsinngikkaluarluni akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut periarfissaqarpoq pissakinnerpaaq inuit ajornartorsiornerpaat ikiornissaat, taannalu naalakkersuinikuuvoq timitalerusupparput. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut aammalu tapiissutit. Aap, sulisitsisuungajuppoq immaqa taamannak pisuutut taajukkatit illit. Qimaassanngillat taakkua taava? Inuiaqatigiinni nammaqatigiinneq imatut isumaqarsimassappat taava inuiaqatigiinni pisuut qimaasapput. Taava uagut aamma imminut akornusissuugut patsigalugu aningaasarsiorluarnerpaat pisariaqartipparput nunatsinni ineriartornissamut, taakku artikkerneqarsinnaanngillat. Aamma illoqarfinni kommunillu eqqarsaatigalugit. Taamaammat pisariaqartoq unaavoq tamanut oqinnerpaap aamma aaqqissuussinissaq, pisuut nunguutisinneqarsinnaanngillat, aamma annernartumik aaqqissuussivigineqarsinnaanngillat. Kisianni pisuunut aningaasarparujussuarnik kinguneqanngikkaluartumik pissakinneq ikiorusupparput. Taannalu isumaqatigineqanngippat. Tassa immaqa taakku akornanni aningaasanik imaalineruinnarput. Kisianni saniatigut immaqa allanik pilliuteqartoqartariaqarpoq, kikkuussappat? Una erseqqissarusuppara. Ima pulasimaffigitigaarput nunatsinni aaqqissuussaaneq. Allaat kaammattuutigisinnaavarput tusagassiortunut aamma misissuilluni periarfissat amerlangaarmata pisuut kisiisa aallerfiginngikkaluarlugit aamma periarfissaqarami tapiissutit aningaasarsiorfiit iluanni. Aamma periarfissanut ilaavoq. Pappilissanik nalilinni aammalu aktianik niueruteqarnermi akitsuuteqanngilagut nunarsuarmi kisitta. Taamaammat tassani aamma aningaasarparujussuit ingerlaartut akitsuuserneratigut aamma landskarsimik isertitsinissaq periarfissaqarpoq. Kia Olsen, illit oqaaseqarputit tassunga. Kikkunuku pilliuteqartinniarisi ilissi? Pisariaqavippoq. Tassa piffissaq naangajalluinnarpoq Inuit Ataqatigiit oqalutsinneqarneq. Imaluunniit kisianni una uagut oqaatigisariaqarpara. Inuiaqatigiit ullumikkut unittooqqapput. Politikkikkut suliaqartut unittooqqapput. Tamanna qinersisartut neriuppunga paasisariaqaraat. Ingerlaqqittoqartariaqarpoq. Politikerit aatsaannguaq tusarnaartaqattaarpagut taakkartuisaqattaartut kontoni, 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 kontoni assigiinngitsunik sipaarutissanik imminnut naalleraallutik iliorniarsarisaqattaartut. Isumaqarpunga una inuiaqatigiittut nukittuffigisariaqaripput, aningaasaatigut annertusarniarutsigu aammalu aningaasatigut isaatitsissutigineqarsinnaasut taakkua qissimigaarlugit nasinnerusariaqartugut. Tassa ukua una oqaatigineqarput aap, isertitap isigineqarsinnaapput kisianni pinngitsoorani aaqqissuusseqqinnerni arlaat kikkuunerput annernartumik eqqorneqartariaqarput, pingaaruteqavimmat pilersugassat amerlangaarmata utoqqaat soorlu. Sapinngisamik politikerisariaqarparput kikkut tamarmik annikinnerpaarpaamik annernartumik misigitinneqarnissaa. Tamanna avaqqunneqarsinnaanngilaq soorunalimi kisianni sapinngisamik pilliuteqarnaveersaartariaqarpugut inuiaqatigiinnut kalaallinut. Aamma immitsinnut pilliutiginaveersaartariaqarpugut. Sapinngisamik taanna politikerisariaqarparput nunatsinnilu innuttaassusilik ajornanngippat, imaat appasinnerpaarpaamik, Tassa taamannak ingerlatsinnerup massakkut inissitseqqavaatigut aningaasaqarnermut taamannak. Arlaat kikkut pinerput pilliuteqartariaqarpoq, kikkuusinnaappat eqqarsaatigereersimassagissi naatsorsuutigaara aaqqissuusseqqittoqartariaqarmat. Pilersaarusiortariaqarpugut, imanna tikkuareertaqattaarsinnaanngilagut ukulu piiarneqassapput, ukulu aningaasaataani aallerfigineqassapput. Isumaqarpunga politikkikkut pikkoriffiginerusariaqarparput Siumunngaaq pilersaarusiorsinnaanerput misilittagariikkagut aallaavigalugit aammalu taakkua ullumikkut iluatsissimanngisagut, siunissami iluatsittariaqarpagut 2016, 17, 18, 19, 20 tungaanut 21 taavalu tassanngaanniit aamma Siumunngaartumik isiginerulluta pilersaarusioqatigiit kalaallit suleqatigiikkutta nukittoorujussuarmik qaqitsisinnaagaluarpugut qularnanngitsumik. Atassuminngaanniit kikkunuku pilliuteqartoqartariaqartut, tassa pilliuteqartoqartariaqavippoq pinngitsoorani, aningaasaqarnermut ilisimasallit eqqarsaatigalugu. Ilissi taanna aaqqissuusseqqinnermi kikkut pilliuteqarnerunissaat eqqarsaatiginikuuisiuk? Tassa una maluginiatsoorput piffissami ukiuni qanittuni ila taanna tikitsoorput, pilliuteqartariaqalitsigu maanna sunngikkutta. Tassa taanna maluginiagassaatsoq. Taamaammat Atassumminngaanniit oqaluttaqattaarpugut aamma partiit suleqateerisaqattaarpugut ilinniartaanikkut iliuuseqartariaqarpugut inuusuttut ukua niogtyve ataallugit suliffissaalerisut amerlanerpaat tassa taakkua ingerlatittariaqarput ilinniartaanermut allatigullu suliffinni taakkununnga. Taavalu aamma sulisut pioreersut tassa taakkua ineriartorteqqinnerusiuk aamma akitsaat pitsaanerusut angititsinnaasagut. Taamaammat inuiaqatigiinni aningaasat taakkaavittut tassa taakku ilaniagassagut. Uanga eqqarsartaatsitsinni aalisarnermiipput. Tunitsivippassuit, nunaqarfippassuarni, oqaatigivara taanna, tassa taakkaavititsissutsat. Isaasussat eqqarsaatigineqarsinnaapput kisianni isaasoqartigigaluarpalluunniit pilliuteqartoqartariaqarpoq. Kikkunukua pilliuteqartariaqartut ilissi isissinninngaanniit? Uagut isumaqanngilagut imatut pilliuteqartariaqartugut inuiaqatigiit arlaatungaannik. Uani taamaallaat taanna piumasaqaatigineqarpoq, avaqqunneqarsinnaarpasinnaanngilaq pilliuteqartoqartariaqarpoq inuiaqatigiit. Tassa aningaasaqassuserput iliuuseqarfiginngikkutsigu taanna malugalugu. Aningaasaqassuserpulluunniit iliuuseqarfigigaluarutsigu taama inissittoqartussaavoq utoqqaat, amerliartoramik, aap, taamaappoq. Taamaammat periarfissuup arlaqarput tassa inuiaqatigiit uani eqqarsaatigissavagut sulinngitsut aamma pilersikkagut ila meeqqat. Taamaammalli sulisut ilungersorneritinnianngikkutsigit taanna pinavianngilaq ilaa. Kisianni suliffiit nutaat pilersissavagut sulinngitsunut. Tassa taakku ataqatigiittariaqarput. Taamaammallu aamma periarfissarivaat aamma utoqqaat aamma oqaatigisaqattaartarparput tassuminngaanniit utoqqaat sulisinnaasut suli aamma sulitissavagut iluaqutigalugillu. Taanna kurveq ilanngalaatsiarput. Kisianni aningaasaqassutsikkut aningaasat kaavititatta amerlanerulernissaat tassa taanna matoorsaataasariaqarpoq inuiaqatigiittut angummatissagutta tassani. Aap, Siumuminngaanniit Kim Kielsen, pilliuteqartoqartariaqarpoq ilissi førtidspension taakku aallartissutiginiarlugit aalajangernikuusi. Paasinngivippakka aasiit. Førtidspensionit pilliuteqartissallugit aallarniutiginikuusi. Taava kikkut qanoq ingerlaqqinniarpisiuk taanna politikki ingerlatissagaluarussiuk? Massakkut aningaasanik nutaanik isaatitsiffissanik ujartuisariaqarpugut. Inuit Ataqatigiit qaniani tatseqiingajapporluunniit oqaatigissallugu aatsitassarsiorneq, aatsaannguaq savaateqarneq, takornariaqarneq, aalisarneq taakkarterpat. Aatsitassarsiorneq annertuupilussuarmik aamma aalluttariaqarpagut. Aatsitassarsiorfiit assigiinngitsut piareersimalerput. Taakkua qimarratigissapput qanoq iliallattaqattaaginnaritta, sangioraaritta, torersumik oqariartuutigisariaqarparput tassa massakkut uunga Siumut isigisariaqarpugut, uunga ingerlavugut aatsitassarsiorneq sukarsuup ilagissavat, aalisarneq aamma inerisaqqillugu, aalisarnermut tunngatillugu, pisuussutigut, atorluarnerisigut, aningaasat amerlanerusut maani nunatsinni pilissapput, kaaviiaartinneqalissapput, aamma takornariaqarnermut tunngatillugu inerisaaqqikkusukkutta mittarfiit allallu takorloorutsigit. Ukua pilliuteqartussat uku eqqartoragut, pilliuteqartussat eqqartorpagut, aningaasat isertussat immaqa pivallaanngikkaluarlugit, taakkuluunniit takkukkaluarpat aatsitassarsiortoqaraluarpat, pilliuteqartoqartariaqarpoq, aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq, qanoq kikkut pilliuteqarnissaat ilissi? Ila aaqqissuissunik tassani ingerlassuk aningaasat suli amerlanerulerpata avataaninngaanniit aningaasat amerlanerusut massakkut qimerloorneqaannarpoq aajuku aningaasat massakkorpiaq ukua kaavitsit ilaartorutsigit taava pisat assigiinngitsut aningaasat siammarneqarsinnaassapput. Taakkua qimerluulaariartigit una 14 milliard missaani kaaviiaartitarput annertusartariaqarparput. Taanna una pingaarnerpaaq suliffissanik pilersitsisariaqarpugut partiit tamattaallu. Tassa pilersitsigaluaruttaluunniit pinngitsoornani tassa taanna oqaatigineqartarpoq pilliuteqartoqartariaqarpoq. Uanga namminerlunga taanna oqaatiginngilara kisianni aningaasaqarnermut ilisimasallu taanna pilliuteqartoqartariaqarpoq aaqqissuusseqqinnermut, suliffissaq pinngikkaluarlugu kikkunukua eqqorneqassasoq. Uani qanorluunniit taanna oqaatigisaqattaarlugu uteqattaartigigaluarpat aningaasat amerlanerusut kaaviiaartinneqartariaqarput massakkut aningaasat taamaaginnartillugit taava ingerlaqqinnavianngilagut. Taava suna tamaat nakkakaasut isigineqassooq. Avataaninngaanniit aningaasat nutaat, aalisakkat nutaat takkussoqarput, suna tamavis taakkua assiliaq allanngortissinnaassavaat. Taamaammat aamma pingaaruteqarpoq qangali siunnerfigisimasagut aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq, tamakku inerisassallugit, ila aalisarnerup tungaatigut inerisaassallugit, aamma inuussutissarsiit allat aningaasat amerlanerisut, taamaammat maani nunatsinni inerisaaqqaartariaqarpugut. Selskabitigut aatsaannguaq aamma taareerpara, ima amerlatigisuni aningaasanik uninngasiguteqarput, taakkuninnga aamma siaartiterisinnaapput, aningaasanik nutaanik isaatitsiffissanik pilersitsiortorniassavat. Tassa taakku aamma tussusiiniartikkaluarutsigilluunniit siulittuutigineqarpoq, aaqqissuusseqqissasugut, tassani una akileraartarneq imaluunniit sukkunut aaqqissuusseqqinneq ilissi malersorniarisi. Uagut massakkut akileraartarnermut tunngatillugu periarfissaavoq selskabsskat appartissallugu, suliffiit assigiinngitsut suliffeqarfissuit maani annerusumik immaqa inerisaaqqissinnaavoq. Tamakku assigiinngitsut ujartuiffigisariaqarpagut. Ila imaanngilaq aningaasat taakkuffarit qiviaqattaaginnarlutik, nutaanik immiussap avataaninngaanniit, taanna aatsaat siumut taava aallassuugut. Partii Naleqqaminngaanniit Hans Enoksen, ilissi aaqqissuusseqqinnissanni suut takorloornikuuisigit, kikkut sorliit pilliuteqarnerunissaat? Aap, tassa kalaallit uagut isummersortinneqartarnerput nunap avataani najugalinnik aallaavigivallaaqaarput. Tassa uagut nammineq massakkut isummersulertariaqarpugut qanoq ingerlariaqqissanersugut. Taamaaliunngikkutta sanngiaqutigut qaangernavianngilagut. Qallunaat oqartullu taava taanna kisiat oqallisigilertarparput. Taanna qimariarlugu uagut namminneq ikioqatigiilluta isummersulaariarta qanoq nunarput ingerlateqqeriaqqissavarput. Kisianni ukua sulisinnaajunnaarnersiutissat sorneruit isumaqarpunga imaaliinnarlugit naammassineqarsinnaanngitsut. Tassa peqqinnissaqarfimmi nakorsat amigaatigineqarput, nakorsiarniaraangami ullorparujussuit utaqqisarput, taakku sassornerup tamarmi nakorsanik misissorneqartussaapput, kommuni isumaginnittoqarfiani misissoqqissaarneqassapput inuttut atuagaq allallu, suliffissat suut ikaarsaarfigeriarfigisinnaanerat tassa ukioq ataasiinnaanavianngilluinnaqqissaarpoq. Uanilu kikkummioq taava pilliuteqarnerulertariaqartut? Aap, tassa taakkua utoqqaat amerliartornerat taanna aningaasalersussagutsigu tassa tamavitta pilliuteqartussaavugut taanna nalunngilarput. Tassa ikiugassagut ikiortussaavagut, kisianni aamma aningaasarsiornikkut periarfissat massakkut atunngisagut tassa aallartittariaqalerpagut. Ippassaq itigartissimasat aqagu aallartinneqartariaqarput. Assersuutigiinnarlugu avalaraasartoortassat 22.000 tons pisarinngitsoorparput. Taakku 200 millioner naleqarput. Ila aningaasanik amigaateqarpugut, landskarsimut akitsuut 20 millioner annaaneqarput, sulisut akileraarutaat 50 millioner tungaanut annaaneqarput. Upernavimmi siorna 2000 tons qaleratik pisarineqanngitsoorput, 50 millioner naleqarput. Kikkunukua pilliuteqarnerusussaasut uani eqqartorparput? Aap, tassa nunatsinni tamarmi inuit pilliuteqartariaqassapput. Tassa ataasiinnaat taakkartorneqarsinnaanngillat pilliuteqaqqullugit, tassa Kiiulu uangalu illillu pilliuteqartussaavugut nunarput ingerlassappat, taannalu uanga peqataaffigissavara, sapinngisamillu pitsaanerpaamik atuaqarnissarput qulakkeerniarlugu, tassa pilliuteqarneq. Hans Enoksen, qujanaq. Anda Uldum, sivikitsuararsuarmik. Ja, naqqiilaarniartunga Aqqaluaq Biilmann ernumagisupilussuugamiuk ingerlatsinermut akileraarut apparuni taava annaasaqarnissaq. Uagut annaasaqarnissartut isiginngilarput, uagut investeringit aningaasaliinertut isigaarput. Suliffinnik pilersitsissooq tamanna. Taamaalilluni suliffinnik pilersitsilerutta inunnik isumaginninnermut aningaasartuutissaagaluarput appassuagut, skatsinik akiliisalissapput tamakku sulilertut. Uagut taanna aqqutissatsialattut isigaarput. Kisianni tusaasinnaasakka naapertorlugit imatut suleriuseqarusunnerugamik uanga kaasarfiani una pisuunerumut una pikinnerumut taamatut nooqattaaginnarlugit, taamatut uagut suleriuseqarusunngilaq, uagunut aningaasat amerlanerit avataani isertikkusukkigut nunatsinni aningaasaatigut qanoq illuaqattaaginnarlugit pinata. Aningaasaliinikkut imatut ingerlatsiviit akileraarutaat apparnerisigut uagut upperilluinnaqqeqqinnaarparput suliffeqarfiit inerisarsinnaasut, taava namminersortunngorsaannik allisarlugu. Qujanaq, tassa erniinnannguaq naammassissaagatta una naggataatigut isummertilaassavara sukkasuumik uanngaanniit akisassaavoq. Ilaatigut siunnersuutigineqarpoq utoqqalinersisalernissamut ukioq qaffanneqassasoq. Tassa maannakkut 65-imiippoq. Partii Inuininngaanniit ilissi taassuma utoqqalinersisalernissamut tunngassuteqartup allanngortinnissaa pilersaaruteqarfigivisiuk, taamaappat qaqugu aamma ukiumut qassimut? Pilersaaruteqarniarutta, taakku pineqartut qanimut suleqatigalugit pilersaarusiortariaqarpugut. Avaqqussinnaalluni pilersaarusiortarneq tamaanga killeqartariaqarpoq. Aamma allat soorlu innarluutillit allalluunniit suulluunniit tamakkua pineqartillugit taakku peqatigeqqissaarlugit massakkut pilersaarusiortarneq aallartinneqartariaqarpoq politikkikkut qulaasiinnarluni aalajangiisarneq qimanneqartariaqarpoq. Allanngortinnianngilarsi taamani. Qimanneqartariaqarpoq qulaasiinnarluni aalajangiisarneq massakkut inuiaqatigiit peqatigalugit sullissanik aallartinniarlugu. Aap, Hans Enoksen ilissi utoqqalinersisalernissamut ukioq nikisinneqassua taamaappa qassimut qaqugu? Tassa isumaqarpunga massakkut nikisinneqartariaqanngitsoq tassa angutit inuunertussuseq qiviaraanni massakkut 67-inik ukioqalertarput agguaqatigiissillugu tassa suli utoqqalinersiuteqaleraatilluunniit tassa inuunermi qimaguttartussaapput agguaqatigiissitsinni malillugu taamaammat 65-inut taanna killiliisimaneq uanga tunngaviatigut tapersersussuara aamma utoqqartagut massakkut suleruloornikuupput, timaat aserornikuupput, aalisartut piniartut allarpassuillu. Aap. Piniartut nuliat allallu aserorsimapput timaat taamaammat 65-ininngaanniit taanna aallaavigineqartariaqarpoq. Ilissimi naatsunnguamik tassa tamakkertariaqartigit. Paasissutissat suli amigarput, periarfissat siullertut Inuit Ataqatigiinni ujartorusupparput. Utoqqalinersianik annaasaqarujussuanngikkaluarlugit saniatigut sulineq periarfissaasinnaasut taamaalilluni inuussutissarsiornermi sulisut ikileriarnissaat aamma tassuuna pakkersimaniarlugu. Kim Kielsen ilissi utoqqalinersiarnermut ukioq qaffatsinniarpisiuk taamaappat qaqugu aamma qanoq amerlatigisunik? Ima taamanikkissami aatsaat uagut nalleritsigut, tassa utoqqaat taakkua ukiut nalleritsigut. Massakkut Hansi oqarneratut, tassa taakkuupput sulerulunnikut. Taamaammat aningaasat allatigut isaatitsineqarnissaat tassani oqariartuutigisaqattaartariaqarparput. Utoqqaat ersisaaritigiinnaarlugit tassani pisassagut maani nunatsinni imartatsinni 200.000 tonsiipput. Imartarput Islandiminngaanniit imartaaninngaanniit arfineq-pingaseriaammik anneruvoq. Taakku tassa 1,4 million tonsit aningaasarpassivoq aaneqarsinnaapput tassani. Taanna ujartortariaqarparput. Demokraatininngaanniit ilissimita una utoqqalinersianut tunngasoq qanoq aaqqiiffiginiarpisi qaffanneqassava? Tassami massakkut takusinnaasarput naapertorlugit taava sivisunermik sulerusutut sulissapput. Kisianni uani malaatiinnarlugu uanga taggissisinnaanngilara qaffannissaanut. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu takusinnaasarput sivisunerusumik inuuleriartuarpugut inuunerissaarnerulersimavugut. Taanna aamma qujanarpoq. Kisianni malaatiinnarlugu taasaqarsinnaanngilara uanga qassimut qaffassanersoq siunissami. Malaatiinnarlugu taasaqarsinnaanngilaq Knud Kristiansen ilissimi. Naamik, 65-iniitikkusupparput. Saniatigut aamma saniatigut sulillutik isertitsinnaasat 56.000-imik ataatsimik killilik. Taanna annertuserusupparput. Taamaammat tassa imaappoq aningaasarsiorsinnaanerat suli uanga annertuserusupparput nuna karsianut iluaqutaarusutut suli iluaqutaasinnaassammat. Aamma qanoruna piumassutsimik nammineq taanna periarfissaatsisoq soorunami ilimagorpoq inuit ilarparujussui sulerulunnermikkit ukiut 65 taakku killikkaangamik tassa utoqqalinersiaqartariaqartarput. Kisiannili aamma suli amerlapput peqqillutik atorfissaqartitsinnaasagut taakku tikilluaqqivagut. Taamaammat isertitat annerusut isertitsinnaassagaat uagut periarfississutigineqarpugut. Partiit aggertitaat unnummut qujanaq takkussinnaasasi. Oqallinneq nuannisikkaluaannarukku aqagu ullaakkut qulingiluaninngaanniit 36 16 66-imut sianersinnaavutit, tassa aqagu ullaakkut qulit qaangerneraniit oqallinnissamut apeqquteqarsinnaavugut. Tassaguli suleqaterput Mikkel Bjarne Møllen oqallitsissaaq, taanna malinnaaffigilluarisiuk, ajunnginniarisilu.